on YouTube. Oh my freaking god. Hello YouTube. I absolutely did not forget you. I'm sorry. Oh my god. Oh my god. Anyway, where's the pop out? Just in case someone discovers me on YouTube. I'm thinking about streaming to TikTok as well, but TikTok. Enjoy why gotta lurk and unscrew my SSD. Okay, thank you, Ave. Thank you. Hope that is the only problem with your PC. Now then, let's go to. Let me log in first for the wall. Come on. For now, yeah, that's the only problem. Let's go. Average at best needs to play games. He needs to play Helldivers. Wait, I have to check though. Is Helldivers available for me now? Because it's still not. It wasn't available because of the PlayStation something. Call that? PlayStation Network? PlayStation Store? Because it's not here in the Philippines, so let me check. Helldivers. Is it now on Steam in my region? Oh, yes it is! It is now available, finally. Freaking head. But then again, do I still want to download it? I don't know. For now, patch. There's a patch. Again? What's new? It's always like that. Sorry chat. We need to relaunch WUWA. Because you know, there's another, probably a fixed patch after the update. Probably some kind of, call this, a weird bug after the update. Let's go, WUWA! Why is my bitrate on the green today? Why is it so loud on my headphones? Oh, it's probably my sister. My sister's probably not streaming yet. Let's go! I'm also thinking about just doing a face cam on the Frogzilla account. Then again, do I want to? I mean, I have no problems with doing a face cam. I just don't want to call this. Have to look good on camera every time. I am too lazy for that kind of thing. Let's see. Game audio. Mic audio. Okay, good. Good. Okay. And we ball. Where do we go? I already did my dailies, so let's see. Wait. Weren't we on Raguna? Raguna on Septimont? Alright, it's a face. Forgot, it's a domain. It's a domain kind of thing. So let's see. Where is it? Some kind of sonorosphere. So I really can't just. There it is. That's right. Once you go out of that place, of that quest,
I guess you have to reset and replay. Chat, do you want us to reset and replay? For a quick, I call this. But let's see, how long was it? There was some talking, there was some build up. And it's in the VODs anyway. Let me just continue then. But wait, there's gonna be an ad. I need to yap a bit. Let's see. Wait. I said continue. But how far did it bring me back? What the? This is basically the beginning. Wait, did I choose the wrong one? Chat? Chat? Did I choose the wrong option? Did I actually choose reset and replay rather than continue? Yoshi. Tehe? Break. Fine. I don't mind. Oh my freaking god, did I really? No, I'm pretty sure I'm pretty sure I chose continue exploration and not reset and replay. What the frick? What the frick? Did I use this PNG or go back to my other one? I'm feeling Frogzilla right now, but should I? No, let me use the other one first. For now. As much as I like it. Let me go back to this one for now. I know, it just felt a bit weird. I liked it, but it just felt a bit weird. After a while, but anyway. Okay, chat, welcome back from the ads. So what happened? I'm pretty sure I chose continue exploration, but somehow we end up, this is basically around the start of Act 11. So we'll do it again, unfortunately. Unless... Come on, Hua. Did I just skip? I already did these parts on the previous stream. Yeah, I did these parts already. Yeah, I'm pretty sure I did this already, okay? So chat, if you want to see this part, it is available on the previous pods, both here on Twitch on my YouTube channel. So I'm gonna skip these parts until we go back to where we left off. We were supposed to dive down already. So I'll skip until then. I mean, we already met Kiwen. If I remember correctly, that was the pronunciation of his name. Yup, I'm done with this part. Although I might restart the build up. These parts.
Oh wait, I can't skip this one? Oh, I can't skip this one. Wait. Did I just click OK? Freaking hell. Take two. Take two. I mean, I'm glad that there's a way to basically start the quest over. At least for this parts, but at the same time, I did a lot already. Unless I really did just not choose the right option earlier. Let's go. These parts I don't mind, but as long as I can skip the dialogues. Hello, Wuwa? Are you still having shader compilation since the update? That was a weird lag. Anyway, if you want my commentary on these parts, it's again in the previous VODs. I'm just being forced. Well, not really forced, I guess. Maybe it really was my mistake. Wait. No, everyone is here already. Oh, again, that was weird. They shouldn't be here already if I chose the reset and replay. Okay, that was okay. This is weird though. This is weird because they came here after, but the triggers are still not floating. Weird. Yeah, the reinforcements are already here. So I think I did click the correct one. This is just weird. This is part of the weirdness. Come on, Wuwa. It's always like this every after update. I don't know if it's a shader thing, compiling again. That's why sometimes I'm having drop frames. And the last time I played, it wasn't really dropping any frames. Come on, Wuwa, I already did the parts, as evidenced by the people around the camp. I don't mind replaying it, especially the cutscenes. But this will no longer be my first impression of it. Okay, and we now split up because there are other anchor stones need to be defended. Well, I guess chat, if you haven't seen the previous VODs, the previous stream, you will see what happens here. Basically, we are now trying to seal up the Dark Tide again. It's running rampant for whatever reason. That's why we're in Septimont again. Come on! And there we go. たった今戦闘が終わった。我々も黒潮の動物をすべて処理したところだ。合流しよDo we get the cutscene again? Yes, we do!
I don't mind replaying these parts. Basically, an all-out war with the Threnovian, basically. Spawns! Tide spawn! 消耗戦のつもりか。こっちのアンカーオベリスクも囲まれそうになってるぞ。 For those who are seeing this for the first time. 違う。それだけじゃないわ。さっきから明らかに防衛戦。 Yeah, I can't do commentary again. I already did my commentary earlier. The ups and downs, up and down. レビアタンが指揮を取っているのだ。我々が人手不足であえいでいる様子を見て本格的に仕掛けてきたか。At this point, yeah, we're losing. We don't have enough people. And because it is a sudden outbreak, an unexpected one, and a huge one, they're out prep. アンカーオベリスクを守る隊列に被害が。戦士たちの命と対局。どちらか選べというのか。 That's how powerful I guess Augusta is. There is a way, but there's a cost. And we are cornered. Well, basically, we're strapped for choice. We can't be everywhere all at once. I think I chose the second one. There we go. Black Shore! Well, not Black Shore. Shorekeeper to the rescue! Again, I commented this before. Just how freaking powerful is Shorekeeper. She just teleported these people to that place. Shorekeeper, always having tabs on the rover. I think I tweeted this already. What is the threshold for Shorekeeper to actually send back up? Blackshore fan to the rescue. How are you all here? まず危機を解決しよう。詳しい話は後回しだ。北東にもアンカーオベリスクがあるわ。 Go, Brenna. そっちは私が引き受ける。感謝する。遠方より訪れし英雄たちよ。皆の名は永遠に語り継がれよう。 戦いは終わっていない。我々も行くぞ。まさか臨海教団と肩を並べて戦う日が来るとは。みんな、しっかりするんだ。セブンヒルズの誇りを守るぞ。モンテリファミリーのゼノコロッサスの噂は聞いてたけど、近くで火力を感じるのは初めてね。Excuse me? この夢を貫け。もしかしてフィサリエは噂のような演出で恐ろしい存在ではないのか。倒した動物を吸収したのか。なんだそのパワーは。手はずは整っている。始めよう。華麗に優雅に楽しませることね。任せたわ。私に答えなさい。さすがエラヒアの光。
ヒルズのために栄光をセブンヒルズに。 There we go. For sure we can skip the battles. Despite already doing it before. 黒潮の真ん中に穴が現れたぞ。中のものが造物に周波数を供給してるのか。黒潮の造物は中に潜んで襲いかかってくるチャンスを待ってるみたいね。 Also, I wonder how Kuro decided to bring all of the playable characters again for the final chapter of this nation, basically, specifically Rinascita. Did they listen to the players, or was it always their plan? I haven't played PGR, to be fair, so I don't know Kuro's track record. 入り口が開いたか。いよいよだな。 Again, I love the JP voice of Galbrena. 何をするつもりだ。私の狙いは最初から一つ。名式を狩ること。私が黒潮の中に飛び込めば、造物たちは追ってくるだろう。その時、侵食止めのバリアを縮めれば、奴らの動きを止めて、一網打尽にできるはずだ。黒潮に飛び込むだと。正気か。 Remember, chat, Galbrena basically have control of Dark Tide power. At least the one she wields. と言った方が正しいか。絶望に満ちた黒潮はパレードパラダイスの入り口であると同時にレビアタンが身を隠している場所でもある。つまりレビアタンはパレードパラダイスを黒潮の中に作ったと。お前が黒潮の中で見たきらびやかな城は黒潮による幻などではなく実在するパラダイスの原型だ。 As much as I want to skip because I already done this at the early stream, 計画が破綻 it does bring back the feeling a bit, so I will not. だからパラダイスの福音をばらまいているわけだ。そしてこれは奴を狩るチャンス。 Come on, Galbrena, you only have 2 bullets every time. Now you have to reload. 黒潮をセブンヒルズからリナシータ中へ広げようとしている。だが Gosh, it's so hot. 人々の黒潮に対する恐怖心から絶望の周波 If only I have a team for her. 自分自身の復活とパラダイスの完成を早めることにあるだろう。根本から解決するしかない。直接レビアタンを倒してパラダイスを潰す。でなければ奴はモンテトライヒーローに黒潮を降らせ Again, I really wanted her before because she has a fusion DPS, but she is reliant on Echo and heavy attack. And her basically only support, best support is Kiwen. And I didn't have enough Astrites back then. I still don't. Now I already have Amith, so I don't know. 聖者がパレードパラダイスに行くにはまず黒潮の侵食を受けなければならん。それから誰かが先に行き道を作る必要がある。黒潮の中にはある種の空間的異象が存在している。先に行った者は祭司本来の力を借りて異象を解除し道しるべを見つけてつながりを作ることで I'll skip some of the next, オーガスタ all this, 道しるべはお前の手に next dialogues with the rover. ひどく汚染されてしまった It's basically them choosing who to go first. これを持っておくといい。レビアタンは今も我々を見ている。
詳しくは話せないが、お前たちならわかるはずだ。黒潮の中に入ったら、私はレビアタンの注意を引きつけ、監視の目を現世からずらそう。成功する。さて、弾丸の装填が完了したところで、私は先に行き。ちょっと待ちなさい。それと漂白者、もし覚悟ができたのならパラダイスに通じる道を示して。 See ya later! 次は地獄で会おう。黒潮の造物が集まってきた。侵食止めのバリアの封鎖範囲内に入ったわ。オーガスタ、諸君ら今だ。アンカーオベリスクを一斉に起動せよ。And for now, we suppress it. For a time. Still need to go deep. And finally defeat Leviathan. "パレードパラダイスが黒潮の中にあるのはおそらく事実だ。きらびやかな城、黒潮の中に落ちた時、世は確かにそのような光景を見た。モンテトライヒーローの近くに黒潮を観測する臨時キャンプを作る。 The cannon sword right 一度 now. 戻って休むとしよう。きっと転機は訪れるはずだ。彼女の言葉はラグーナの英雄たちと共に検討している。Okay. Okay, some parts I'll skip. I think this is where they just choose. Yeah. So I skip this one. If you don't want to miss anything, this scene is already on the previous VODs. This is exactly what happened, and how did they get to Septimon? This is the vault. Why is the audio not sync? Is it because I skipped? Probably. Huh. Okay, I'll skip this one because the audio is not synced for whatever reason. It's already previous VODs again. If you want to check. ブラックシュワーのご協力がなければ安心して戦場にあの交流から来た人はフェンリコについて何か知ってるようだ。 Also, okay, this is near where we ended. 戦場から持ち出されたものだとしたら But I ended it last stream after talking to Kyoen. So let me skip this part. This one, pretty sure we already got those things. Okay, here we go. This is where I left it. This is where I left the game last time. Okay, agos lang. Okay, chat, here we go. It's time to find Leviathan and put an end
to whatever is happening in Rinascita. ユーヌ、様子はどうだ。いいところに来てくれたじゃない。黒潮の周波数の波動は安定してるわ。中に入るなら今しかない。あの混沌に行った時のことまだ覚えてる？ Unfortunately, Rover is the only one, aside from you, that knows what you're talking レ about. ビアタンが黒潮を使って作った世界だとしたら混沌と性質は近いはずよ。方向のない未知の霧に満ちた渚。デビルハンターの名前ガルブレーナって言ったかしら。彼女は黒潮と深く関わっているわ。 Yes, she 名 does. 式を狩るなんて言うくらいだもの。黒潮の中で道を見つける方法も知ってるはずよ。黒潮に入ったら入り混じった周波数から彼女の存在を見つけ出して合流しましょう。 So this time I need to 方法を anchor to 新しく her. 示してもらえばいいわ。 What exactly does that mean? What do I do? Come on, you've already done this before. 方法もちゃんと覚えてるでしょ。できるだけたくさん彼女が辿った経験をして感じて理解するの。混乱した周波数の中で彼女のものを見つけ追いかけ捉える。とにかく全力で彼女を掴んで。 Will we actually get Galbrena backstory during this main quest? 漂白者、黒潮の中は特に気をつけるのだ。 Hello, Abby. Should you be out? 我もいるぞ。どんな場所にもついていくからな。 Yeah, you should rest while you can, Abby. これだけは忘れるな。お主は決して一人ではない。我々も一緒だ。 Don't worry, I faced worse. Have you? 世もすぐに向かおう。 I believe in all of you as you believe in 準備 me. ができたら前へ。 Let's go. 不滅の太陽は我々の行く道を照らす。お主のたどり着く先に勝利が待っていることを祈ろう。 Now, where? What kind of place will we be in? That wasn't deep. Abby, use your nose. まさか黒潮の中にもう一つの世界が存在してた Whole なんて。 other world. しかもこの場所神々しく感じるぞ。 Holy! From a Threnodian? くんくんくん。ここの周波数は混沌の間と似てるぞ。どっちも薄暗くてひんやりしてるな。 何かに呼ばれてるような。 What's happening? Abby? 大丈夫？考えるのはやめだ。早く行こう漂白者。予定通り混沌の間でユーノをアンカーした時と同じようなやり方でガルブレーナと合流するんだろ。確か混沌の中じゃ記憶や感情つながりを通して人をアンカーすることができるだった。 Well, the problem is finding one first. でも急に思い出したんだけど。 She's a mystery. True. We barely know anything about her. そうだ、あのガルブレーナってやついつもひょこっと現れたと思ったらすぐどっか行っちゃうせいで何の情報もないぞ。聖者の世界で思うがままに騒ぐ。死後の世界で静寂にキス。 Who's talking? Glover is watching suffering style. 絡み合う万物を覆い、昔日の栄光は苦難の川に注がれる。疑う者に振り返る術はなく、ひるむ者に超える術はなし。 Tell me, little lamb. Oh, 守る子羊、 you're from Galbrena. お主はどこから来て、 Hello. どこへ行こうとしている。あの変なやつだ。 It's that creepy guy again.
敵意を向けられると Wait, did he show himself before? 悲しいもの。子羊、 I don't remember. 我はお主らに協力するために来た。あやつをアンカーすることはそう困難ではない。 And if you're here to help me, just help me. 子羊に聞いたはずだ。黒潮には記憶をとどまらせる力がある。黒潮と密接な関係を持つ彼女のかけらは黒潮の中に散らばっている。我たちだけで探せるぞ。 Abby, we don't have time. Shifting, twisting. 人間の混乱している潜在意識と同様に黒潮の世界は決して安定しているわけではない。道の先が見えていたとしても些細な思いの変化によって消え失せる。レビアタンは今この世界の最良にそこで自分の国を作り上げ世界を根本から作り変えよう。 Then why does Abby said it was somehow holy? 我らがいる場所もパレードパラダイスの周波数の影響を受けて形成された完璧な世界。そして目に映るのは黒潮内部の本来の姿。憎しみや恐怖、絶望に満ちた世界を人間が地獄と呼んでいるだろう。 What? Bending space into instrument. This place is molded by the journeying paradise frequency, a vision of perfection marvelous. Is that an... I guess that's the illusion? But this is the truth? レビアタンは自身の同化と融合の力を利用し Oh, okay. That explains it. この世界を一つにしようと動いている。天国だがまだ天国は出来上がっていない。 These twin worlds bleed into one 黒 another. 潮の内部にはしばしば世界の工作という空間的意象が現れる。光と闇が巡る狭間の中で無数の魂を They stumble into its waiting arms. やがて偽りの希望に惑わされレビアタンのもとへたどり着く。まだそやつの出番ではない。残りわずかな光。 That's right, it doesn't have enough powers, Rover. Rather not use it willy-nilly. 永劫の地で進むべき方向は我が示そう。 Okay, we will get her backstory. まずは彼女が経験した闇 I was about to say, の味わい。 are we really just gonna trust her? I think she already got some of our trust, but その時 without knowing enough, 絶望の叫びを聞きな it's が kind ら of hard to 100% trust her. 死を求める亡霊や浄化の中で安らぎを得た魂を見ることになるだろう。どうだ、恐れをなした。 Did Gabrena send you? Are you trying to deceive me? Yeah, why are you here? You said you're here to help us. 我は命をかけた純粋な殺し合いの方が性に合っている。 Thirst for true brutal battle. 好きなら小細工など浪しない。彼女の計画した通り進めばよい。 Unwanted frequencies sprinkled to the dark tide. I know not who it is. Whose frequency is that, then? 困難が待ち受けているだろう。いずれにせよ
今のお主には選択肢などないはず。 True. ついてくる。 I wonder if Rover has his or her memory. これより Would he actually solve everything on his own? この場所は時間の流れが現世よりもはるかに遅い。慎重に動くのだ。 What the? 我は外を見張っておこう。黒潮の烙印を介してお主らと遭遇できたおかげで Did the Mario Dark Knight say sequence? Really? そこにいるのはガルブレーナなのか。黒潮に落ちたばかりの The 頃 one she first fell into Dark Tide. True. あの時は幼子だった。 I think we already saw this with the videos during Act 10. 勝った。 Wait. What the? Is this after? 見たか、あの輝く共鳴力を。あれは子供が出せるような He was also a gladiator. あの子、将来は必ず強いグラディエーターになるでしょう。ひょっとしたら総督になりうる資質を持ってるかもしれないわ。くそ、もう少しだったのに。 We have been put a difference in our resonance ability. 私だって。 Remember Augusta? She doesn't have a very strong resonance ability, if I remember correctly. どんな手を使って力を手に入れたの？ Drown in the Dark Tide. この力は生まれた時から自分の体に。 Since the day I was born. Wait, is this her original resonance ability? Before the Dark Tide? 生まれつきなんて。公平な話ね。 How unfair? Hey, that's life. 認めないわ。私はお前よりも厳しい訓練を受けて残酷な試練を乗り越えてきた。 Got wrong place, wrong time. 分かってる。あんたたちは私より強いし、尊敬に値する相手だって。だから、早く怪我の手当てを。私たちを。 Born lucky never ends up in his struggle. お前みたいな運命に恵まれて世間の厳しさを知らないような奴に。 I need answers. Is this before or after the Dark Tide? そんな、これは本心で。 I really meant what I said. 心も体も私よりずっと強い。この人だけに限らない。でも、私はそれ以上に強い共鳴力を持っている。 So is she the opposite of Augusta then? どうして私は力に恵まれているんだろう。負けを認めん敗者には Even sincerity tastes of cruelty. True. として届く。運命は常に Fate is never fair, unfortunately. 輝きを放つかどうかは運命次第。恵みも嘲笑も人はただ受け入れるしかない。ガルブレーナはセブンヒルズ人だったのか。 Why did she leave and why has she stayed away? Good 一度も戻って questions. ないんだ。 And where was she all this time? それにあの時の共鳴力は明るく輝いていた。今とはまるで違う。すべては黒潮に受けた呪いの影響。力を完全に自分のものにできるまで、そして呪いを贈り物に変えられる。 Would have burned for her. Okay. リナシータに帰ったところで災いをもたらすしかない。レビアタンと敵対しているのに人がどうなってもいいようだな。 Whose side are you really on? Good question. 両方の考えを持っているだけ Any mighty alliance has thrived on loading alone. 同盟関係にも強さはある。それに我はただの残像に過ぎん。
Lies only with myself. You live inside her, but sometimes you listen to her, but sometimes you fight alongside her. Does he live inside her though? Let's try the third one. Left her own strength, she would have fallen longer. Go live them, fill them instead. Fine. Where to next? Influenced with the journeying paradise frequencies, tide spawn will gain paradise shot and take what? Oh, okay. Beats a heart that burns for battle. Okay, so this Tacit Discord Chimera is, I guess, a warmonger? Little lamb, I'm probably older than you. Okay, let's see. The memory shard found inside the dark tide. Yes. A human's responsibility and frequency are divided piece by piece. Oak Hollow, isn't that where Augusta was as well? Well, that's, I guess, a scary ability by the Dark Tide. I mean, you even lose your resonance ability? Ugh. How are you supposed to fight that? You mean accept the Dark Tide? Young girl Brenna is just someone who loathes her own power, I guess. She feels like she didn't deserve it. And I guess that's a problem that the gifted and talented, you know, things that you can't really get just from hard work. They have to accept that they're just better at some things. The question is, when will you stop talking to the haters? Either they become mature enough or you become mature enough.
呼べないんでしょ。 Real strength is meant to それ protect? と別の人から力は他人を守ってこそ意味があるって聞いた。黒潮が私を化け物にしたせいで私を見た人はみんな逃げ出す。だからどう考えたって私は贈り物を受け取るべきじゃない。よく言うわ。 Looks like I'll never get a chance to surpass you now. 私の周波数は残りわずか。どうやらお前に勝つチャンスはなさそうね。私の力を持っていきなさい。それで生きるのよ。私たちの代わりに。どうしてあんたたちは私に力をくれるの？お前はまだ Still have a chance to escape. 完全に同化してない。 Well, would you look at that? At her final moments, Arcadia actually, well, matured. これは私たちみんなの望みよ。 Maybe they just did not want to die with that regret. わかってるわ。お前はいつも静かにしてるけど、誰かに殴られたら絶対倍にして殴り返すタイプね。認めたくはなかった。でも試合場で You didn't beat me with power, you beat me with will? Eh, no, she beat you with power. 勇気と意志を持っているから。 I mean, she said it herself. She won because of the resonance ability. Other than that, you would have won. But that is still part of her power. その瞳の奥の炎は嘘をつかない。だから私は信じる。お前ならきっとここから逃げ出せるはずよ。生き延びなさい。そして胸を張って And prove to fate that it can be defied. 高く生きていくのよ。私たちの代わりに運命とやらに Another fate-defying theme? We already had that with you, no? 人間とはこうして運命にあ Always resisting fate. らゆる希望を一人に託して証明する。運命の言いなりではないこと。 And what are Tacet Discord's fate? だが彼女の力は黒潮に汚染され使い物にならなくなってしまったのだ。 Each time was gambled for with death? 彼女は Okay. 何もできん無力な存在に過ぎなかった。前に進む一歩一歩が I guess her power corrupted? あり得るほど。でもその運命からは抜け出して She still escaped. True. 何があったんだ。 How? 死に向かって生きるのだ。 She was born through death. What do you mean? 進むぞ。 Yes, we have to continue to find out. 痕跡が途絶えている。レビアタンが情報を別の世界に隠した。子羊。お主の Tower's calm. 最種の権限の使い時だ。その権限で世界を分断して変えろ。 Use the lantern, okay. Separate and change the worlds in the dark tide. Story temporal zone exists throughout the plane of dark tide. Use the lantern. Separate and switch between worlds, okay. We're going down, down. よ
道を阻む者が出てきた。その権限を使え。深淵の旅は後戻りのできない定められた道。 It is path ordained. 下に向かわなければ上へ通じる道は得られる。彼女と同じように。I guess I have to use it again. There we go. Where in Septimon was this? So how did she leave? She fought with nothing but instinct and flesh. 化け物たちと戦わざるを得なかった。大量の敵を殺しながら我の前にたどり着いたが。 There she stood before me. So you were in the Dark Tide as well? Were you a Tide spawn? なんとも珍しい。人間がここまでたどり着くと。 I love the image though. I love the violets and the flames. 黒潮は徐々に全てを食らうだ。お主が奴らの意志に屈するまで。お主を待っているのは。 Excuse me. 黒潮に飲み込まれ、どうかする運命のみ。 Is this a snake or, you know, a man's reproductive part? Reproductive injection. 分かっている。黒潮は全てを飲み込み、どうかする。だが、逃げられなければ。 Is this the same line she said during Avidius? I think it was. だけのこと。神の権限を奪う者には。 Claim a divinity's powers to invite divine wrath. この先、お主を待ち受けている造物の数を理解しているのか。黒潮の力は今、私の体内にある。なら、利用した方がいい。この程度の力、飲み込んでみせる。偽りの周波数は、私がいなければ生きられないだろう。もし、 True. 私の The 言うことを Threnodian 聞かないのなら、 feeds off humans' emotions. Is it Threnodian or just all tacit discords? 思い知らせてやる。誰が主なのか。あの人間たちは、お主に生きてほしいと願ったにもかかわらず。 Yet thou would risk it all. 命がけの選択 Well, をする。 what choice does she have? She has to try something. これは本当の意味で生きるため。ただ生きることすらできる者が本当の意味で生きるだと笑わせてくれる。証明してやろう。人間はどれほど苦しみを味わおうと生き延びられること Whatever the pain humanity can live through it. そして胸を張って誇り高く生きていけることを。運命のようなうるさいだけの無能を Fate, it may be loud, 私 but は I don't think it's that strong. 信じるものか。黒潮の力を逆に利用して造物を Fascinating. 飲み込んだのか。面白い。よし光が
Is it this one? 出てきた。もう少し諦めてはいけない。残念だ。人間の血肉はやはり脆弱。体内の周波数はもはや風前の灯火。 But still hasn't given up. だがこれは確かに千載一遇のチャンスでもある。我がもう一度助けてやる。お前が黒潮から脱出する手伝いをしたのか。 Yeah, why? Also, are you a dark? So does that mean you're not a tide spawn? そう理解してもらって構わん。だが我はただで恩恵を与えたとは Boon 言 cannot っていない。 came without a price. Well, it's power. It usually has price. 生きるためとは何を意味しているのか、今なお理解に苦しむ。自分で力を制御できなければ振り回されるだけ。生きてるとは言えない。それに希望を託してくれた人たちが望む結末でもないからな。 True. You can't tame the power. You will be dragged along by it. おそらくガルブレーナはあの人たちと同じ覚悟を抱いてるんだろう。たとえ自分にできなくても希望を託してくれた人たちと同じように次の人に希望を託そうと。下船な。我の助けなしで Without my boons, never come to this. Well, she convinced you to do it. She didn't even ask. 神は彼女の謁見に気づいている。たとえこの地から逃げたところで黒潮の運命 Her fate will catch her 彼 eventually. 女に追いつく。 Maybe. 災いを遠ざけるために彼女はリナシータを去り遠くへ旅立った。 She fled distant land corrupted by the dark tide and losing all her power. She lost all her power? 唯一のことは逃げるくらいのもの。確かに彼女は賢い。だんだんと黒潮の波動を利用し残像長の動きを感知 Warning できる。 others of the doom to come. Okay. 自分の身を守るだけで精一杯だったところから荒野を駆け巡り人々に危険を予告するように。しかし豪華を身にまとったこの Men seldom listen to a girl who bears 誰もが cursed すんなり flame. と受け入れるわけではなかった。人々からすれば災難は彼女からもたらされたように見えたのだ。その炎 The things were from Galbrena. Ooh. That Galbrena is the name of a legendary tacit discord? ガル Interesting. ブレーナって残像の名前だったのか。大地で恐怖と肉親をばらまく永遠の悪魔。 Luring humans in fire for her own. 恐ろしい存在。 Well, I guess she became the harbinger of tacit discords. You know, she's warning people about them, and then the tacit discords come. かつて彼女は悪魔の名を語り、多くの命を救ってきた。 That name became a fate she could no longer escape 唯一 from. の過ちは己の弱さだった。この地から逃げ出した後の物語は黒潮にはわからんだ。 Dark Tide saw no more after his escape? Okay. Could you have done that in the first place? I'm just asking. その炎はエンマガルブレーナだ。時間がない。
Even even when she was younger, she was already aura farming. Freaking hell. しかし残念だ。今回本物のガルブレーがやったこの世に憎悪の炎が燃え続ける限り奴は周波数によって再生する。逃げれいつもとキメラ、お前の丸飲みの力借りるぞ。奴を食らいさえすれば再生を止められるはずだ。我と You dare bargain with me? これは脅迫だ。私が死んだらお前も生きられない。どこに勇気が。私と共に狩るか、それとも死ぬか選べ。不代償は理解しているはずだ。 And yet, その前 who に folded first? お前を手なずけてやる。だが今は不死の悪魔だろうと私が殺す。 Just how powerful is Chimera then? その名はもらっていこう。 Is that how she got more of her flames? 維持すれば100倍強い苦しみに襲われる。どこに価値が。 What does the visuals represent? 行くぞ。次の狩りだ。 I don't get what the visual represented. She fell, but she is still being held on? 閻魔を食らうために我に自らの周波数を分け与えたのだ。そして契約 Those are packed with seal. All that I consume, she inherits as strength. すべて彼女の力となる。 And what do you get from that? 彼女は残像を食らうことでここまで成長してきた。 She became what she is by endlessly feeding on acid discords. 契約には代償がつきもの。周波数が補充されなければ我は魂を食らいすべてを刈り取る。 So if we get rid of tacit discords, Calbrena will be devoured by you. 続けなければならない。 And then who will save you then? か弱い残像は我の食料でしかない。強大な存在こそ共に戦う。 Only the strong may stand beside me. 腕を上げたければ彼女のさらに危険な残像を狩らなけ That れば why you're looking for Threnodians? 一方で異質な力を吸収し、もう一方では人間性を捨てることを拒む。彼女は残像の周波数だけでなく、精神的な面でも。 But is your power enough to even rival a Threnodian Chimera? お前が周波数を食らい体を乗っ取って再生する算段だな。彼女のボロボロだった体に周波数を補充してやった。黒潮からの脱出 This is long overdue repayment. いずれ報いてもらわね黒潮からの脱出を手伝ったのは人間の魂だった。 You just saw an opening. お前は彼女の周波数が Okay. 弱まる隙を狙い Are you sure about that, Rover? 所詮自分自身が黒潮から脱出 You した just want. So you're just. Wait. If the rover is correct, then Chimera is just basically a tacit discord as well. That is not at Threnodian level. And he found a way to survive through Galbrena. 否定はせん。 I do not deny it. Okay, at least he's honest. ようやく彼女のような完璧な宿主に出会ったのだ。二つの世の境界線をくぐっても迷いのない素晴らしい。 At least Chimera is honest.
それに苦難も時に恩恵となりうる。苦難を経ていなければ彼女は力の持つ意味を理解 Don't glorify suffering. 今日ほど強くはなれなかっただろう。 Tangent. You know what they say about Filipinos being resistant? Resistant? We call this not resistant. What's the word I'm looking for? You know the word they use. I forget. Let me check. Resilient. There's the word. You know how other countries praise the Filipinos for being resilient? With so many storms, typhoons that we get? And yet we still find ways to smile and rebuild? It's not glorifying suffering, it's romanticizing suffering. I don't like it either. It's not a normal thing. It shouldn't be a normal thing. Hopefully things have gotten better. For the past 15 years? Not only 15, wait. When was the strongest? Was it 2008? Almost 20 years. Although, you know, corruption still. But that's a topic for a different time. To endure and overcome suffering is what's worth. Don't glorify it, please. 彼女に多くの悲劇を見せ、哀れみの感情を引き起こした。しかし逆に救済する力を奪い去る。彼らは彼女に2度目の命を与え、我は道を示した。運命から力を奪い。 But didn't you say that she would succumb to fate そ eventually? して決断を下したのは彼女自身なのだ。彼女は今の道を疲れ知らずに喜んで歩いている。あらゆる災難の原因が己の弱さにあるかのよう。ああ、彼女の体内 And there are 4 more like me in her. What? ほどいたなら我のような存在が One must not forget the famed demon himself, Galbrena? 忘れるところだった。 Okay, Galbrena was one of them? ガルブレーナのいたか。俺も無意識にガルブレーナが本当の名前だと思ってしまった。 But what was her real name? それじゃあ、彼女の本当の名前は But does the other tacit discords still have their own consciousness? Or are there 5, それは including Galbrena? That you must ask yourself. Fine. Still haven't found her. Or I guess we have enough memories to find her. I thought she was gonna use her devil arm. Yep, Chimera showed the main. Not a bad shot, am I? 遅かったか。いや、ちょうどいいタイミング。 Not too late, not too early. Right on time. Can you teach me that, Rover? 後ろは任せたぞ。 Oh no, I wanted the screenshot of that one. Oh well. 黒潮の金。 Let's see. Dark Tide's influence. Power of a lantern. You need to build a frequency. Okay. Okay. 冥府の森にまたもう少し綺麗に道を片付けてやりたかったがこいつに邪魔されてしまった。あの化け物たちを全部一人で片付けるのか。ああ、ただここの道は複雑に入り組んでいる上にすぐ Too many roads. Well, thank you for narrowing them down. Narrowing them down.最後にもう一つ
デビルハンターよ、そこまでする必要はない。この魂ごと This flicker of soul won't last much longer. どうする。もう何の役にも立たない。持ちこたえろ。必ずお前の周波数を引き剥がしてやる。何もかも一人で背負わなくていい。たまには人を頼ってもいいんじゃないか。ありがとう。残像を吸収する時の苦しみは人間の周波数が和らげてくれるではないか。 Why not let them serve a purpose? Burn them before they turn. なぜ吸収しない。私の行動にいちいち Not everything needs a 理由を reason. 求めるな。 That's what separates us from tacit discords? I guess. Unleash your true terror. True nature, I mean. That is what you are made for? You didn't made her, Chimera. 散歩の時間は終わりだ。しばらくおとなしくしていろ。 Or back to where you どう belong. やら手なずけることに成功したようだな。さほど難しくはない。奴より強くなればいいだけだ。ああ、それと腹いっぱい食わせずに決まった分だけやるようにしている。Saving him isn't the hard part. Becoming stronger than him is, I guess. Oh, and keeping him hungry enough to feed on my turn. True. You're the one who decides when. When Chimera eats. ガルブレア、自分が勝ったと思っているのか。 This battle will not end when one of us did. まだ終わらん。 He's quite moody. 好きに言わせておけばいい。私は人間だ。獣ごときに神戸を垂れる気はない。 Humans don't kneel to beasts. Ever had a boxing match with a bear? さっき使ったのは妻子の分断の力だろう。それと And that incredible little あの one. 不思議なちびっこも。 I wonder if he had the nerve to pro such. 狂気的な計画を立てた What? わけだ。 Were your plan? Yeah, mind sharing that plan now in full? How did you and Carditia meet? ここはパラダイスの周波数が安定していないな。レビアタンの意志は完全に主導 Looks like 権を part 1. 握っているわけ This is では only な part 1. さそうだ。どうやら計画の前半は成功した。あなたは黒潮の力を持っていますが、大公社ではないようですね。 Oh, they had a standoff. Love the art. Isn't it weird though? Calbrena has a gun. Basically, she has that first move advantage, but is she being held back by Carditia? これ以上の説明は不要だな。黒潮の大公社を探しているのなら、お前にも見えているだろう。レビアタンが作ったあの週末の光景を。 Okay, they have the same target. 妻子の縛りを受けているはずのやつから異様な動きを感知した。私が Followed ここに frequency 帰っ and てきたの found you. はやつを狩るためだ。 Yeah, unfortunately, the Sentinel is no longer やつの restraining 周 it. 波数をたどったら The Sentinel is お前を gone. 見つけた。レビアタンの力の多くは確かに私の体内にあります。ですが、一部の周波数は外に逃げ出してしまいま Most of した。 Leviathan's power resides in me, but a 私はあの fragment 力を escaped. 握っている人を追っているのです。 Yeah, they got okay, that gem. あの宝石ならすでに黒潮の中だ。 This is where things are at. That leads to only one conclusion. ただ一つ。 That fragment is getting stronger and stronger. レビアタンはもうすぐ復活します。
妻子の枷を失ったレビアタンは黒潮に戻り、最も原始的な周波数の姿になっている。まるで海へ流れた水のように。まずは奴の周波数を捉え固定しなければ勝利は困難になるだろう。方法ならあります。 Or we can 私 use を使ってください。 how? レビアタンの融合しようとする本能を利用するのです。レビアタンは私からずっと回収しようとしています。 True? 本来は自分が持っていた力、 I mean, そして神聖を。 the gem is only a part, a very small part, of Leviathan. If it is true that most of his powers is in Cartitia, it would be faster to just get it from Cartitia again. あの神聖はとっくにお前の人間性と一つになっているだろう。周波数がほとんど同一になっているように。 Galbrena can feel that as well. だからこそレビアタンを固定できるのです。目覚めたばかりのレビアタンには情報を見分ける力がありません。 Will devour frequency あらゆる周波数 blindings. を無差別に飲み込んでいます。私の人間性を飲み込むように誘導できれば、私をベースとしてレビアタンの周波数をアンカーできるでしょう。 I 形なき offer my ものを humanity. 形あるものに変えれば隙が生まれるはず。 I'll become an anchor, give form to formlessness, and trap its frequency in one place. レビアタンが今黒潮の中に隠れていれば、あなたなら私の人間性を黒潮の中へ送れますよね。 This is all based on gut feeling? そんなことをしたらどんな代償を払うことになるか分かっているのだろうな。私はこの地を守ろうとしている皆さんやあの人を信じています。もちろんあなたのことも。 Too much trust. 私たち二人の記憶を黒潮は読み取れません。これは私たち Dark だ Eye け can でやるし read かない either の one で of す。 our minds. デビルハンターさん、私が最初の弾丸になります。その銃の中に私の命を入れてレビアタンの心臓を撃ち抜いてください。 I kinda get it. 時が来たらあの人たちの前でお前を殺す。 Convince Leviathan of your necessary death. レビアタンに必要な死をもたらせるはずだ。その後のことはお任せしました。 Thank you for choosing to be misunderstood, hated, 疑いの刃を putting 向け your られ life る at でしょう risk. な。どうか頼みました。デビルハンターさん。 They did this all in one meeting? 妻子の神経の剣を借り、彼女の神聖を分断して体に残し、黒潮の弾丸で周波数を飲み込ませ、人間性を黒潮の世界へ送ったわけだ。 Then I fired the Dark Tide bullet to consume her frequency and send her humanity into the Dark Tide. Okay. An insane plan. I really panicked back there. You didn't panic, you were angry. You were freaking mad. 情報を見分けられず、人の認識の影響しか受けない。だから、ああして聖女と最も関係の深い人に、彼女が死んでいると信じ込ませることでしか警戒を解けなかった。 Okay, makes sense. You have to deceive your closest allies. 次はカルテジアがアンカーした名式の周波数を頼りに力を集めてパラダイスにたどり着き、レビアタンを迎え撃つ方法を考えよう。 How confident are you at hunting the Threnodian? Don't tell me you were planning to kill the Threnodian alone. True. Are you even strong enough? 一人で名式を Okay. 倒そうとするほどうぬぼ I'm れ not てはいない arrogant enough to think. So what was your plan? Was it really just with Rover? 一人二人の英雄が週末で命がけの戦いをすればいいわけじゃない。 Do you have a plan B? 何千何万人が一丸となって立ち向かうべき長い戦いだ。この狩りにおいて
私は一足先に行って道を作っているに過ぎない。狙いを定め、引き金を引 Clear き、 the way. 一発目の弾丸を Others 撃つ prep. 役目。 You believe everyone will follow us into the dark tide? Well, that was the plan. さあ、私は賭けをしているだけかもしれん。人は終末を前に戸惑いや恐れを抱く。中には勇気を持つ人もいるだろうが。 Even those brave enough don't always get that resonance ability of fate. もし災難を止める力があれば、私は一人でも立ち向かった。酒を最後の一滴まで飲み干したとき、自分に全てをかけるだけの勇気と覚悟があればな。最悪の場合、私が残ってレビアタンと戦う。少しでも Worst case, I stay trapped in the dark tide. できれば収穫はあったと言える。それに、私は賭けに勝った。違うか？ Well, it's either this or we delay it. But in the end, we still need to face Leviathan. 普通は信頼って呼ぶんだが、 Some of us might use the word trust. オーガスタが仕掛けたアンカーストーンの位置は私なら感知できる。まずは大井戸を抜けて奥に進むぞ。先へ行くほどレビアタンによる精神侵食もひどくなる。これをつけておけ。 What is that? Is that an earphone? このカセットは Cassette ナハイ tape? ロイで買ってきた珍品だ。人の最も本質的な周波数の記録の補助をしてくれる。 Oh, that's where it was first introduced. Okay. 具体的な原理は私 I も don't 知 know ら the ない main が、 quest because I already did the こ one ういう with 時に Chisa. 音楽を聴くのも悪 I'm く pretty ない。 sure it's part of that. I don't know how it works, but it's a good time for music. I mean, I don't know why they chose a cassette player. I guess it's more compact compared to a CD player. この歌の名前は？通常書き込んだ人の名が付けられる。 What is this music? あなたの本当の名前は？すべてが終わったら教えてやる。 Aww. そうだな。 Call it a promise, これ okay? は約束だ。 You better hold on to that promise, 無事 Calbrena. に生きて帰ろう。準備ができたら出発するぞ。 I wonder if they just gave a canon reason for the BGM. I don't mind it, but it's the freaking rock music for the boss fight. I thought so. 祭司本来の力の使用方法は分かっている。通れそうにない邪魔が入ったら世界を変えてみる。 The frick is that? That's a deep well. You're late. Did Rover just shake his head because of Galbrena's entrance? Yeah. Death Reaper coming through. なぜこんなに敵がいるんだ？ Because we're getting closer. レビアタンは自分のために作った剣だ。肉体は持ってるのに偽りの造物に過ぎる。どうする？避けた方がいいか？ True. Okay, so we're not. We still need to beat them. 情けは無用だ。こいつは自分なりに安らぎを得る。火をまとう。 Okay, more. Okay, there's more. 生き、被爆。 Ow.
私の手が地獄の門を開く。Alright, we're not using Aero Rover. Interesting. Wait, does he use the Havoc element when he's pissed? 燃えかかる豪華よ。豪華を燃やす。私が示そう。 I mean, most of the Rinascita quests we were using the Aero or Spectral. But I feel like when he is trying, the rover is trying to basically be ruthless. Or basically trying to fight seriously, he uses the Havoc one. 逃がしはしない。葬ってやろう。またメイクの森人か。こいつで防げるとでも。ちょうどいい。この曲に This song is about to hit the chorus. Oh, we haven't hit the chorus yet? Okay. Okay, where's the chorus? Come on. Excuse me? 終わった。何かはっきりしない歌声が。 Try switching the words? Okay. ようやくたどり着いたか。これが True gateway to 地 hell. 獄の本当の I don't want to go to hell. Pretty, but we can't use camera. Tide spawns. 神の愛を受けて輝き、我々は敬虔な結束を強めた。喜びをリずる忠誠心は神の導きに従い、海より昇華する。私物は舌を生やし、日夜アンセムを歌う。黒潮に蝕まれて腐敗した造物たちの That's what becomes of those consumed with the Tartine. Well, they're not seeing hell. They're seeing an パレー illusion. ドパラダイスが現世に降臨したら、リナシータ人は全員こうなってしまう。神にへつらいアンセムを捧げ恩恵が降臨する日を What happens if a Threnodian wins? Can it spread outside of its nation? 弱き者はレビアタンが授ける英知にあやかれん。必然養分になるしかない。疲れ知らずにただ拝み続ける。経験さのかけらもなく、この世からあの世まで、パラダイスから現世まで。一人でも多くの信徒をパラダイスへ誘惑することでレビアタンから褒美を受け Then they'll go claim their due. True. カセットがあろうとアンセムを聴き続けるのはキメラ。我に命令するな。 Stubborn. 静まれ卑劣な魂どもよ。パラダイスにお主らの居場所はない。そのまま地獄の中で溺れ身を焦がし続けるがいい。 I guess they're beyond 君 saving. らはここですごい権威を持ってるんだな。ここは実家のよう My blood ought to な。 come 世代で言えば forefather. 我は奴らの先祖にあたる。 I need to read your lore. レビアタンの言葉には一つだけ正しいことが。 Here is the most ancient and enduring truth in all living things.
I thought it was death, but I guess fear is adjacent. 最も古い感情だ。 So do we attack them? Nope. Immersion mode. Oh, ads. No chat. We'll take a quick break. We'll add in 40 seconds, so BRB. But I don't even know if you guys are getting ads, so よし。 let me just continue then. Excuse me. Let's go. Should I do this in cinematic mode? Immersion mode? Probably. Depends on what we will get. Let's see. Okay. Blight area? What is that? A corrupted nimbus? Or what the frick is this? Can I not interact with you? I can't. What's happening? These are discords, tacit discords. Chimera looks like this tacit discord with just a better, bigger main. また戻ってきた。 Am I missing something? Nope. レビアタンが作ったセブンヒルズの Sticks 伝説 Lake にしか存在しない場所名画だ黒潮の造物に触れた者は幻覚を見ることがあるそして幻覚に陥って最初につくのがこの場所心の奥に潜む怒りや悲しみ苦痛 The river それらはレビ sticks. アタンに読み取られ記憶の川の中に溶け込んでいくしかしこの川が映し出すのは自分自身 The river mirrors what you 目に fear 見えるものは most. Really? 所詮心の So 奥 what で shall we 一 see 番 then? 恐れていることだけだからあの時不吉なシーンを見たのか。でもなぜあなたも見たんだ。 Oh, the visions. Okay. 私の意識は現実と黒 My 潮の mind can 世 walk 界 between を reality and the dark tide. 何度も往復してはこの地に囚われた人々を Can you do that anywhere and 多 everywhere? くの場合は地獄を They 見て fear 恐怖を yourself. 抱くわけじゃない That's bad. 恐れているせいで地獄を見 Don't look back. I just look back. Excuse me. What's up? Do we have to? I guess we have to read this again. I don't remember what it said the first time, so 見えるか sounds like a この whale. 有名な世界の果てが The edge of this underworld, that's the journey in paradise. What happened to our music? 我を通りて輝ける昇格の道へ。我を通りて至福に満ちた永遠の城へ。
Again, this place reminds me of Elden Ring. Was it Nokron? What was the name of that place? レビアタンがいかに言い訳しようと人を惑わし天国を偽り魂を冒涜する行為は正当化できない。 Setting a paradise of lies. この湖、前に見た時と少し違う気がする。名湖、 Ominous music. 多くの魂が集う湖。もしかしたら別の名前。マネスの底には聞き覚えがあるだろう。 Yeah, we were here already before. レビアタンは黒潮で姿を変え、ここを魂を精錬する養路にした。祭司が反響生物に命を与える行為を拙く模倣し、自らに忠実な眷属を作る行為。奴の素材はここで溺れ、 Although I am questioning Chimera, 込まれた魂なのだ。 he sounds very sentient and a lot more, I guess, what's the word I'm looking for? Talkable? You seem nostalgic. 懐かしいだと？いいな。 A rage? 我の Or vengeance? 復讐の炎のみ。 Against who? ここはキメラが誕生した場所だ。 Or at least we're getting answers to my question, what is Chimera really? Alright, there's 4 of you, plus Galbrena. 我らの本質か？我は大地を流れる憤怒から生まれし存在。怒りが骨を Rage cast my spine, and slaughter forged my chest. Yeah, that doesn't answer my question. かつて我は無数の栄魂の甲冑を引き裂き、暴虐の火の雨を野原に降らし、凄惨な洞窟を枕に眠っていた。 Nemian? 世の命はすべて我の存在に恐怖していた。 Okay, so you're a villain? Is that what you're saying? だがエビアタン、奴の企みにより黒潮に引きずり込まれたせいで、我の周波数は腐り退化していった。 Okay. そして強制的に脆弱な羊と蛇につながれ、歪んだ一つの個体に。 You got reformed with other tacit discords. あの日以来、我らの周波数 Torment without end. 苛み続けてきた。奴の歪んだ意志によってもたらされた痛みは必ず倍にしてくらえ。 Okay, so you just have a deep hatred for the Threnodian? Sounds like you were powerful. Sounds like you were a villain. That's what I said. That's a lot of big words. Speak plainly. Ah, キメラはレビアタンが3つの異なる強大な残像の周波数を融合して誕生させた。 well, that sums it up. Thank you, Galbrena. 要するに Was Leviathan's first tide spawn. 最初の眷属だ。善良な心など期待しない方がいい。 He has the gift of どれほどの wisdom. 英知を持っていようと、所詮は本能に駆られる残像に過ぎ。生前は罪に罪を重ね、死後も復讐という執念にとらわれている。 A destroying life, a prisoner of vengeance. その執念のおかげで、キメラはレビアタンのコントロールから逃げ出せたわけだが、 Yup, 今は common 目的を enemy. 共にしているため、おとなしく A 言うことを聞いてい reason るだけ as old as time. この人たちの周波数は黒潮に汚染され浮き沈みしている。生前に残った最後の意志のかけらで今も侵食に抗っているようだ。
だからレビアタンは彼らを閉じ込めておくことしかできない。 With the pain it's かき集め harvested. た苦しみを持って魂を苛んでいる。 Yeah, the more they resist, the more they レビア feed タンを殺す理由は Leviathan, actually. Which I already said this before, such a sinister way of being a villain. You torture them so you could get more powerful. The more they resist, the more they suffer. ああ、オーガスタが残しておいたアンカーストーンは向こう岸にあるはずだ。 Can we just swim across? I don't think so. Can we fly お across? そらく無理だろう。この湖は暗い。汚染がひどくなっている証拠だ。うかつに So 進む what's our と plan then? 黒潮の暴動を引き起こす。邪悪な魂どもは And of course, it's the ferryman. 夢を二度と見られない。わしが対岸 Come not to save, but to ferry thee to the far shore. 聖なる地獄、劣化と極寒の地へ渡そう。 And who the frick are you? Yeah, you're the ferryman. I get that. This is the River of Styx. Lore-wise though, in Wuba. お前らは川を渡るべきではない。他の私はを探すがよい。亡霊たちと戯れてはない。 And why are you inside the dark tide? Do you see anyone else around us? Can you sense anything strange from him? Is he one of Leviathan's creations? 魔眼は異常を見つけていない。手には長さ、 Beholder? そして炭火のような。もしレビアタンがセブンヒルズの伝説にちなんで作った冥界カロンだとしたら、 Mm-hmm. あれは冥界の渡し森、カローンナ。レビアタンに作られた偽りの存在が自分の果たすべき役割を機械的にこなしているだけ。あのランタンのようなデバイスを少し貸してくれ。 Wait, so without 私が him, 交渉する。 you wouldn't have a plan B? You wouldn't have a plan to get to where we're trying to go to? お前らの傲慢はいずこより生まれた。なぜわしの言葉を拒む。 We have a goal. ここに来たのは神の崇高な意志だ。神の許しを得て向こう岸に行こうとしている。 And return hope to 善良な deliver. 死者の尊厳を守り、不屈の聖者に希望を返そう。 Do you think it will actually work? Well, Gabrena has... Well, I guess she knows the history of Septimon. 死者の船は聖者の重みに耐えられぬ。 Cast off the riches and honors of former days. Wait, this is similar. 富を一切捨てよ。 This is similar to what do you call that? A dialogue before in Act 10. Something about foregoing your hopes and dreams, something like that. A coin. 伝説によると、カローンは金銀財宝を好む。船に乗りたければ、それなりの金を渡す必要があるようだ。 Yup, you have to pay the ferryman. 不吉な騎士は神さえ恐れぬ者の到来を待っている。しづらい That's why we came here in the first place, ferryman. 船に乗るがよい。 Your step is not even reaching the bottom.
We're going through the dark tide canals. So romantic. Not. ついたぞ。 Again, unique model for an NPC. Well, they are, I guess, quests important. But I'm still glad that Kuro gives them unique models. さっきの船地はあまりにも順調すぎたような。 Oh! ああ、魔眼に見張らせておいた。私の勘がささやいている。あれは尋 My 常 instincts keep telling me something's off. 警戒を強めておこう。アンカーストーンはすぐそこだ。急いで起動するぞ。アンカーストーンのエナジーも黒潮の影響で違う姿になっている。最初の力で汚染を浄化すれば起動できる。これも音の力だ。燃え盛る豪華よ。起爆。豪華を燃やす。 Yes! 歴史を感じる。 Wait, can we go back to this place? I don't think so. So what happens if you don't get the chest? I forget. What happens if you forget to get a chest? Okron! Wait, what game is Okron? Okron? Nokron. The Golden City! The Holy City! Or whatever. And we get an awesome picture here. Okay, that's enough. Ew! Dirty water. Purify. 成功したな。デバイスの通信機能が使えるよ Come う on, になっ will they be able to go here? た。オーガスタたちに連絡してみよう。 That's the plan. We need reinforcements! Cutscene? Cutscene? Please? Cutscene? Cinematic! アンカーストーンを無事に起動できたようね。予想よりも早かったわ。ファミリーの飛躍なら用意できてるわ。でもこれだけは注意すること。飛躍は名式の毒によって作られたもの。侵食を受けずに飲んでしまうと副作用に It induces hallucinations, warping sense, cloud, and judgment. 行動を妨害されるでしょう。服用するのは黒潮に入る直前よ。We already have the signal, Augusta. We have to go now. 地上の防衛線は整っている。今なら黒潮の波動も穏やかだ。Zan still looks very undisturbed, I guess.諸君、ちょっと待って。すごく強い周波数が西の防衛線に向かって移動してる。Of course, it's the Fraxidus. This is basically their plan. And it's that scar. Still don't know how you broke out.
of jail. I mean, I guess, was he, I wonder, holding back when we first fought him? Oh yeah, Kiwen said he would help. Well, it's time to hold your word. You said you will hold them back. Okay, that's a threat. Do you have the strength to follow up that threat though? そうそう退場するわけにはいかない。それがしの任務は生死を問わずお主を捕まえること。 He's confident though. 生かしておくつもりなどない。 Wonder whose resonance did Yuna felt? Scar or Kyoen or both? He's not even worried. What the frick? Oh wait, come on. Oh, it's a one-on-one? Okay. I don't know if I get healed, so I have to... You know what? Let's try this with immersion mode. But I don't know how to use Kyoen, so... This might be a bad idea. Come on, Xar. Ow. Really? You hit me that one? I thought I dodged it. I'm pretty sure I dodged that one. Ah. What? Orlova's back! When did Frolova got back? Rover, we have a problem. I don't think we'll get back up. 通信が途絶えた。フラクトシですが一気に二人の観察を出動させたとは。Well, I guess you can feel that. Did they know about our plan? I am more curious on when did Porlova got back. フローバとスカ偶然とは思えない。俺たちの計画は把握してるようだな。それと今は闇に隠れてるクリストフォロもいる。おそらくこれは始まりに過ぎない。それよりも大事なのはフラク都市鉄の邪魔のせいで黒潮が現れたこと。 Everyone there, they didn't even take the potion before it was swallowed them. How did you know? I understood Galbrena, but how would you know? あれだけの意志があれば、なんとか黒潮の侵食に耐えられるだろう。アンカーストーンを起動して方向は伝えられたはず。 True. 気をつけろ。 I guess that's the only saving grace. We still was able to activate the Anchor Stone inside the Dark Tide.
And are not. じきお前らは友と永遠の暗闇の中 And で that's 再 the 会できる weird だろう feeling that Calbrena probably felt. ここまでだ定められし運命はこれ以上 Are you a の Fraxidus 反逆 member? を許さぬ運 Uh. 命に逆らえば余計な苦痛を招くのみ Come on then. フラクトシデスに買いかぶられてるようだな。お前が自ら姿を現すとは。Even you. So you know her? You know him, Calbrena? 魔眼で見抜けなかったわけだ。死そのものと同程度に古い周波数を見る力はない Can't pierce something as ancient as concept of death. Meaning? 共鳴力を使って擬態や創生をする強者は数多く見てきた。だが、人の周波数をそっくりそのまま真似て Mimic or create. To 新し perfectly い体を replicate. 作れるようなものは No, that's another OP forte. Well, I guess that's expected for a Fraxidus member, but still. 私の知 Perfectly る限り replicate? たった一人だ。千の顔を持つ略行者フラクトシデスの組織長シュバルツロッホ Schwarzloko? だがおそらく Probably not gonna これも remember the 仮の名前 pronunciation of that one. So he's the Grand Architect. 子供たちが苦労して準備して Is he くれた above the 演目だ overseer? 私のキャラクタ Probably. ーまであると He has a いうのに different がっ title. かりさせるわけにはいかない暗闇の中に長らく居すぎた老いぼれの身を少しは動かさなくては And he even grunted like an old man. So the leader of Fraxidus himself decided to show up. You're not really him, are you? You must have spent ages memorizing those lines. Come on, there's no time for jokes. なかなか鋭いしかし古の伝説に基づいて作られたこの体があれば十分帰る道は冥府に遮断され道しるべは私に破壊されたここで引くのなら身の安全だけは保証しよう So I guess this is now a battle for time? I mean, I doubt the others can survive the Dark Tide's corruption long. 私と漂白者を渡した理由は退路を断つためかまんまとはめられたなこうなった以上答えは一つ Yep. You must forge ahead, there's no retreat. There's no retreat. That's the most accurate one. 私たちの行く道は誰にも阻ませないああ実に残念な答えだ How so? 暴力は私の望む結果ではないだがこの演目における To hold the one who would end Leviathan here. レビアタンに襲 So the 撃を scripts, もたらす役 so I guess the script already penned that we would end Leviathan. Did you just spoil your own defeat? At least for this time? Ah, that was a creepy animation, but okay. ここは任せておけ天国の扉を叩き天国の鐘の音で方向を示すんだ And you? What 考 else? えがあることが済んだらお前と合流する約束しただろう You can't both be held back, Rover. 一人でもパラダイスにたどり着ければ希望は残る Again, you have a gun. I know it's cooler to fight close quarters with a gun, but why use a gun in the first place then? I mean, I guess it's easy to dodge, but 良いだろうガルブ
At that distance, though? 見せてもらおう。あの時から成長したお前の姿を。 Since that day? What do you mean? What do you know? 漂白者我とお前だけになったな。 Abby! まだ諦めるのは早い。希望はある。ああ、最後まで一緒に戦うからな。 That's right. I still have Abby. Let's go. パラダイスへの階段はすぐそこだ。こいつらさえ片付ければ着くぞ。きっとうまくいく。 Ow. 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 Do I have infinite HP or not? 行こう。黒潮の侵食が激しくなっている。アブ、大丈夫か？問題ないぞ。早めに片付けるぞ。 We have to go somewhere. Oh, we have to ring the bells. Shortcut. Ooh, look at this view though. Can we see where they're fighting? No, unfortunately. The music sounds so ominous and empty at the same time. I love it. また敵が。パレードパラダイスは目の前だ。 Don't push yourself too hard, Abby. I'll probably still need you later. アブの周波数が感知できないほど弱まってる。Ah, うるさい。頭がクラクラする。レビアタンのささやきか。 come on, Abby. You can resist the Leviathan. 早く浮かべ。浮かんでくれ。なぜだ。 Was that Brand and Rosia? Rick, we don't have time. Come on. この声は。 Oh. Are they killing each other now? The frick? Oh, 何も残されていません。 Carlota. すべて廃墟に残骸になってしまいました。 Is it what they're seeing? Or is this what's happening? すべてが No, Zani! 結局私には守れなかったのか。 You son of a... That guy shot Zani from the back. Cantarela. これがピサリアの運命なのね。所詮は傀儡になる定め。 Well, I guess this is the fear of Rover, but still. Son of... 私の祈りが Bibi, 届いていません。どれだけ経験でいようと please don't... 罰をお与えになるのですか。 Siya na. 私の歌声はどこに。 頭が痛い。意識が。ごめん。 No, Abby, no. No, no, no. 我はもう。アブ。 Hey, Rover, do you have any, I don't know, hidden powers left? Lupa.
If we have to unlock some powers, this might be a good time. Okay. あ、グラディエーターの栄光は戦いの中で死ぬこと。 did Lupa got poisoned? Are we seeing our own fear? Or are we seeing their fear? Either way, prick Leviathan. Augusta. 世の戦士たちが孤独な王に何の意味が。また Yuno to the spear again. But this time for nothing. Yeah. 何を引き換えにすれば。もうやめろ。 Yeah, I guess that is Yuna's greatest fear now. Before it was to be forgotten. That was her biggest regret. Even if she knew what was going to happen. But to be forgotten again? Where the frick is Leviathan? Knocking down Paradise's door. That's a reference to a song. Okay, Leviathan, show yourself. ようこそ漂白者さん。 Or maybe Christopher first. Yeah. You deserve a good punching, Cristoforo. After everything that you've done. Yup. The light has now gone. なぜ急い It で is now 深 gone 淵 from the に rover's eyes. 脚本がクライマックスを迎える前にまだ短い幕間が残されています。 Oh no, oh no. The rover is for blood now. I don't care about your theatrics. What are you really アビデ after? ィウスの物語で少しばかりの哀れみと怒りを感じたでしょう。 You're asking for it now, Cristoforo. そして今あなたは知っています。リナシータの運命には採取によって書き換えられた痕跡があることを。一瞬でも疑いませんでしたか？この世において採取以上に崇高な存在が人間の運命を書いているだなんて。戦争の中で生を受けた女の子がなぜ神に抗い二度目の苦難に耐えなければならないのか。それは Why was she fated to stand against the divine and do a second suffering? 空いたコアを埋めなければならない運命だからなのです。Designed to serve as the core of a hollow system? Well, that's Rover's design. The first one, Bajinsi. Was she fated though? 運命とは She was chosen, I guess. 誰が That 決 is めてい fate るのでしょう。 given to her. もし運命が恩恵や公平な結末を平等に与えることが叶わないのなら、 Cannot offer each soul a just and rightful end. 私たちが昔日の脚本を破り新たな執筆者となりましょ Technically, he's right, but you're the one writing fate for others. You want to rewrite humanity's fate, you want to play God. I don't think he wants to be played. I don't think the end game is to be God. At least for the Fraxidus. Maybe just free? But again, the question will always remain. Maybe it's by design.
当に見える理由があろうと、リナシータにもたらした苦難の数々は逃れようのない罪。 Well, they believe in the ends justify the means. Would have English? Would your old self, with all your memories, which path would you have taken? 私一人の運命などどうでもよいので I mean, す。 I guess it was his マグネムオプ choice スの前 to で see how 私は注釈を civilization 加えて will いるだけに過ぎません。 move forward, and now you're just witnessing. 私も皆さん同様に己の結末を迎えることになるでしょう。良い結末のため、マグネムオプスの終幕のためなら、私は喜んで落ちます。自分の脚本の中へ。しかし、私が舞台に上がるのはまだ時期尚早。今回の舞台はリナシータの皆さんにお任せします。自分の考えを証明するために、お前はアビディウスやリナシータのみんなに残酷 Just な to 運命 prove a を書 point. いたのか。そのペンを取る行為は、お前が憎む神と何が違う。俺はお前を信じない。ペンを渡すつもりもない。もちろん、私などよりペンを取るにふさわしい者はいるでしょ More worth it than I to wield it? う。我々は何度も何度もあなたをお誘いしました。あの時加わっていれば、ペンはあなたが取っていたことでしょ Fate should be written by all of humanity. No one has the right to dictate another's fate. The quill belongs to no one, not you, not me. But you did have the choice, Rover. Cristoforo is now basically telling you what you could have done if you just joined them. Let's see. Fate should be written by all of humanity. Humanity itself is not that, good. う。あなたの運命は本来リナシータと関係ないはず。けれども、彼らを救済するために深淵へ赴く行為は、自ら運命を書いているようなものでは Aren't あ you りま merely せん playing the role of savior? Well, this is the philosophical question about fate. Are you really free from it? Are you really free from it? Or were you written to think that you are free from it? 私には分かっています。あなたはこの世ならざる力を持っていますね。 Power not of this world. その力によって並々ならぬ勇気を得ている。しかし、残念です。アブの体の中には無双選手の力があります。もし Overthrax. 同じ根源を持つ名式の周波数が衝突すれば、 A Threnodian's essence is one and the same. Should two such frequency ever collide, 黒潮を利用して、レビアタンはアブを完全に侵食できます。同時に無双選手の周波数と融合し、自らを再生するでしょう。脅迫者、我は大丈夫だぞ。その子の正体をあなたは一度も疑ったことがないようですね。 well, currently it doesn't pose such a threat. なぜ黒潮を吸収するとめまいの症状が現れるのか考えたことはありますか？ You already know what the 黒 Dark 潮の Tide really 本質 is. は分かっているでしょう？ Yes, but maybe the Dark Tide is just affecting Abby. You already explained it. His help. Basically, the more Abby takes in the Dark Tide, is basically taking more essence of the Leviathan. That's now trying to overthrow Abby. もしレビアタンと融合したら、その子の記憶が蘇り、本質を取り戻せるかもしれません。それをお望みなら、あなたのた It め will に recall what it 私 once が脚本を was. 書き換えても良いのですが。If that's the risk you're prepared to take, I suppose I can revise my script accordingly. So I was your target all along? How long have you been setting this up?
Making me the Harbinger, was this part of your plan? レビアタンは常に自分の代行者を探しています。最初の目標はあなたではなく、セブンヒルズの総督、オーガスタでした。True. Gusta was hearing the whispers. ですが、あのサトシの女が自身の存在と引き換えに放った矢によって、パラダイスの降臨が遅れただけでなく、脚本まで乱れてしまいました。Yep. Yuno was able to defeat your script. しかし、初行に修正が必要となるのは当然で At しょう。 that moment, at least. 磨きをかけてこそ、脚本はより良い形になるのですから。おかげで我々は、絶望をもたらすにふさわしい代行者を選べたのです。あなた方の計画など、とっくに知っていますよ。仲間が黒潮の中に We knew 落 your ち、 plan from the アンカ beginning. ーストー How ンの did you know 示す that 方 though? 向を失った今、待ち受けているのは、永遠の有名と苦痛のみ。そしてカルテジア。彼女に代わって代償を払った神は、すでに亡くなっています。You truly believe her humanity 彼 alone 女 can 自 stand 身 against の人 Leviathan? 間性だけで、レビアタンの意志に抗えると、 She has done 本 it 気で for 思っ quite てい some るので time. すか？ Although, yeah, it was with the Sentinel's help, but still. ふん。 It was never 逆 supposed to be a 境でも希 one-person 望 plan. は忘れないと。迷いながら溺れ死ぬよりはいいでしょう。絶望の中でもがき苦しみながら終末を受け入れる物語の方が、人の心を打つと言いますから。短い幕合は、そろそろ終わりのようです。レビアタンは眠りから目を覚ましました。いよいよ福音とともに、怒りが降り注ぐことでしょう。あなた方には期待していますよ。人間は神に打 Show ち me that 勝てる humanity の can か。 rise against the divine. 自由意志を、運命を書く資格を証明するのです。 But didn't you already establish that we have powers beyond this world? ですが、神を超えることができなければ、我々は人間に代わり、新たな運命を書き記しましょう。 If that was your one of the questions that you wanted to answer, I think Rover was the wrong choice. Because he already established he is different. Weird. 命とは所詮、さまよう影に過ぎません。哀れな役者が一人、舞台の上で悔やみながら大きな口を叩きました。しかし、短い時を経て迎えるのは永遠の消失。俺はみんなを信じてる。みんなが俺を信じてくれてるようにな。そうですね。この劇において、主役は常にあなたでした。しかし、レビアタンに終焉をもたらす役が、あ But なた if で the は one we ない speak と of, the した one ら。 meant to and Leviathan, is not you? 真の狙いは、まさか。私は手を出しません。これは、あのお方と彼女の演劇。では、少し休んでもらうとしましょう。あなたのために用意した終幕をお見せします。Starting to hate. Yeah. Cristoforo is having more and more is because his face is becoming more punchable by the minute. つまりお前の狙いはずっと私にあったのか。あの人を待つのはもう一つの指示。そして黒潮より帰りし亡霊のお前
You're the one choosing Leviathan in our script. So, you want Leviathan gun or not? レビアタンに終焉をもたらす役。お前の能力は知っている。脚本の進行を邪魔しないように、ここで立ち止まってもらわなく It ては。 unravels the fabric of our play. I guess illusions doesn't work with her. お前の成長速度は私の想像をはるかに超えている。どれだけの残像を食らい、その力を手にした。悪いが、 Do you count how many gamers you've eaten in your ラ life? ブヘビイチゴの数なんて覚えているわけがないだろう。長命者ならその経験で当てられないのか。 Go on, take a guess. 自分と何ら関わりのない人間をなぜ救う？救いたければ好きにするとよい。だが Wielding power not born of mankind. That you should never have done. べきではなかった。 Who are you to say to never do it? 何度も味わったはずだ。救われた者は必ずしもお前に感謝するわけではない。彼らからすればお前はただの化け物。それがどうした？構いやしない。お前の周波数はすでに残像と絡まり合い、境界線を越えた。もはやお前にたどり着ける騎士は存在しない。 Maybe? フラクトシデスに加わるよう Oh, they want her in the Faxidus. その考えは今も変わらない。境界線を越えた者同士、ここならお前の居場所もあるだろう。この羽が生えてから私は空を飛ぶことに慣れてしまった。私には騎士など必要ない。自分の存在を定義してもらう必要もない。私は自分自身の味方だ。 Wait, does that mean she is the perfect counter to Cristoforo then? 力が欲しければそうだな。名式の力もくれてやろう。救いを求めているのなら我々が人間どもを率いて高次元な未来へ歩むことも不可能ではない。なかなか傲慢だな。人間の視野はあまりにも狭い。 Our path or your 我々の path? 事業を理解することはできないだろう。まるで自分のことを人間だと思っていない口ぶりだな。もう黙っていろ。そんな理念にも理屈にも私は興味がない。お前と戦 I う don't need one reason to take you down. You're in the ただ way. 一つ。邪魔だからだ。 A simple but a reason that is always justified. What is he taking from her? お前の体の中にいた残像は全て私が剥がした。 Wait, you removed the tacit 力を discords? 失った状態で何ができる？ Isn't that a good thing? 似たような言葉は何度も聞いてきた。自我を持たず
常に自分を信じている。何度も何度も血と劣化の中で立ち上がり、列に並んで私を飲み込もうとする残像と戦い。 We removed the tacit discords. Why does she still have her wings? 私はハルピュイアの翼をちぎり、バロールの魔眼をえぐり出した。デュラハーの鉄の歪めにも私は膝をつかなかった。 1, 2, 3. 黒潮の呪いに死を告げられようと。 Wait, I guess Galbrena is the fourth one? 分身ごときで私を止められるとでも。まだ諦めないのか。どれほど饒舌に語って勇気を振り絞ろうと。 Not change the end. 結果は決まっている。 Well, yeah. Again. Cristoforo has said it, and now the Grand Architect said it. She is the one to end Leviathan. It's already in the script. ならば二度と天国の夢は見られないだろう。これより私はお前らを対岸に Come on then, Fraxidus. 永遠の闇に渡す。 I guess you're the one trying to 落ちるがよい。 rewrite fate right now. How many times are they going to pierce Galbrena's stomach? もうついているぞ。 Cutscene? この血があれば十分だ。本来炎が届くことはなかっただろう。だがこれは傲慢の代償だ。狩りを始める。 What the frick, Galbrena? お前の炎で汚染された周波数を浄化しただと。 正解だ。 Badass. この炎が帰り道を照らしてくれるように祈る。 But again, where did that Super Saiyan ability come from? 驚いた。 Chimera, please explain. 私のことなら何でも知っていると思ったが、そうでもなかったか。それとも何か誤解しているか。お前らのおかげで私 I は didn't 強くな become ったわ strong けじゃない。 because of any of you. I was 自 strong. 分本来の強さでお前らを手なずけている。そうではない。まさかあの魂どもがお主の命令を聞き、周波数を海遊のクジラの姿に Oh, you know Setos. Okay. 協力してくれるとは。命令ではない。最後に残ったものは自分の When 意志で disaster 選択した strikes, humans unite. True. お前らのような虚しい存在には到底理解できないだろう。お主も知っての通り、奴らの周波数の中にある汚染を吸収したとて、できるのは一時的な浄化のみ。カローンも奴の分身の一つに過ぎない。魂ごときで、そう長くは足止めできぬだろう。分かっている。だから急いでいるんだ。パレードパラダイスで戦闘が始まった。 Which way do we go? その山で道が塞がれている。 Excuse me. どちらへ進む？左だ。
ショートカットする。そちらに近道などないぞ。だったら自分で作ればいい。 I mean, there's no path. She can fly, remember? Kick! Now what? The brain has entered Beholder's vision, allowing it to detect weak spots and opening using the tacit discord power within her. Okay. Imbue spider blades. Huh? To change the world. Okay. レビアタンの威圧が強まっている。遠欲は長時間の Wait. 飛行に耐えられなくなった。 Are we in first person? Oh. 魔眼で適切な位置をマークした。前の力と合わせれば羽の刃の先に瞬間移動ができる。 We are in first person POV. Let's go. Let's go, Kuro. I never thought I would say this, but this is awesome. I know it's basically scripted, but still. This is still awesome. How do I aim though? We're not aiming though. Yep. I wanna know how we aim. How are you shooting? I don't get it. Those I slay stay forever, dead forever? No shit. Excuse me. This is the moment of word switching to unleash a finisher, okay? Chimera is just eating. Okay, using the dead body as a skateboard. This is the rover we're talking about. If I believe in fate, I wouldn't have made it this far. What if I add some of this? Son of what?
凶暴化した残像の周波数がお主の意志を焼き尽くすぞ。 How is she even 一度は suppressing those frequencies though? 二度目も不可能ではない。問題は対象の大きさだけだ。あの人さえいればレビアタンを倒すチャンスがある。この命を、意志を、全てをかける。 Please not your everything. 正気を失ったか。誰の炎が強いのか試してみよう。どうした？おじけづいたのか。 Are you saying your flames are not stronger than Leviathan's? 今まで貯めてきたものが灰になってしまうかもしれんぞ。それでも構わん。もう一度聞く。私と共に狩るか、それとも死ぬか。その目でレビアタンの最後を見届けたければまだチャンスはある。 Another blackmail, I guess? 私は Excuse me? 自分の意志で選択した。体内の力を解放するよう我は何度も促してきたが、 This is what gets through you. 解放するとはな。ちっぽけな希望のためだけに全てをかけるなど惜しくはないのか。 Well, she already said this is not a one-person plan. 構いはしない。どんな She alone could 代償 not を defeat 払おうと Leviathan. も She said so herself. 思った通りですね。彼女なら助けに来ると思っていました。自分の全てをかけて燃やしたところで生じたのはわずかな火花。あれで荒れ狂う黒潮に対抗しようとは。その先には死が待ち受けているだけです。さて、漂白する者よ。再び美しい衣を羽織るとしましょう。無観客のステージでも演技には慣れているはずです。どれくらいの時間が経ったんだろう。道が見えない。方向がわからない。 Oh, where are we? あるのは Okay, you're pointing to the gravestone. Are there things that we can read here? Nope. A gravestone shimmering with faint gem light. Okay. We can interact with the others. Before you, countless pale lights converge with an ancient steel standing in austin silence. You reach out, fingers brushing the surface. A faint line of script emerges at its base. Frick you! I didn't want to read that. Here lies Carlotta Montelli. 死は神より授かりし賜物です。あなたが大切に思っている人は幸いにもこの古い石碑に名前を刻まれました。ですがあなたと関わっていた人の多くは忘れ去られ、海に落ちる雫のように溶けてしまったのです。そしていつかこの石碑も記憶の薄れに伴い海の底へ沈んでしまうでしょう。俺はみんなを忘れたりしない。 This one is Zanny. I guess this is just a continuation of what we saw earlier. What? What was the name? Shakona? What was her last name? It's even a last name. No, let me read it again. Fine, I'll look at the VODs. Come on, we can't read the others? Oh, there's more. Can we read the others? Nope.
Why does this remind me of the first scene at Enfield? I think this came first. 意志こそ強いですが、誰よりも失うことを恐れるようになりました。Okay, I just we have to just keep moving forward. あなたの弱点となっている。That has made you weak. Losing everyone that we cared for? Phoebe? Cantarella, Physalia? Carditia? Where are the others? このままお進みください。そこに終着点があります。 Are we just going to find Rinascita? Augusta? Yuno? Who was left? Brant? Lupa? We haven't seen Brant and Rosia. Did they forget or did I miss one? 賑やかな舞台が再び静けさを取り戻すとき、あなたの運命から皆さんは退場します。カーテンコールをするのはあなただけになるでしょう。そして、来る時 Beginning も to end, you've always walked alone. I walk alone, I walk up これが my shadows. 実。 Is this the logins? Chat, is this the login screen? アブのことはとっくに我々の脚本に記されています。たとえレビアタンを倒しても、あの子の力を利用し、コアを保存することは叶わないでしょう。 Are you sure? 黒潮より帰りし亡霊だけが脚本に書かれていない変数。彼女だけがあなたたちの欠けた力を補い、レビアタンに終焉をもたらすのです。しかし、彼女が自分の全てを捧げた瞬間、あなた方の負けは決まり、希望は塵となってしまったのです。 I guess the question is, does Rover trust Calbrena enough that she won't give up? 黒潮の大公社よ、あなたには誰も救えません。皆の行き着く先には滅びがあるのみ。 This is not the end. どうやらお気に召さないようですね。幸いあなたは彼らと違います。あらゆる運命を Still hold the 擁護 power to するあなたには choose. チャンスが残されているでしょう。 So what was all that babbling then? いつものように人々を救うチャンスはあなたの目の前に。もう覚悟はできているようですね。口だけは達者だ。 You そろ noisy そろ黙って pest. もらおう。奴の言葉を信じてはいないな。 Calbrena, is that you? ああ、いろいろとあって遅くなった。 What is this place? That voice said it is the truth, I cannot escape. ここはレビアタンが最も純粋な黒潮の周波数を利用し、人々の心の奥に隠された Yeah, it's your own fear. Weren't you listening, Rover? 人は皆心の海を持っている。無数の心の海が交わり、ソラリスの純粋で本質的なコアを作ったという説もある。 So you're saying Solaris is a simulation? かつて様々な場所を放浪していたが、こんな心の海は見たことがない。ここはお前にとって Yeah, that is the login とて screen. も大事な場所なのだろう。 Imagine if you were to choose between Rover and Calbrena during the login screen. でも確かに見たんだ。
あなたやカルロッタ、ブランドたちが前にも幻の中で似た光景を。 Oh, that's so cute in full size. Hello, Ray. Welcome back. How's your day? You just got home? Or going home? Or going to uni? Wait, what are you talking about? The Frogzilla? How am I? Fine. Yes, I'm doing good. Although, yeah, Kuro is... Well, Wuwa is... I thought that I was near the end when I started this stream. I guess going to Leviathan has a detour of doing basically Galbrena's backstory. So, and I almost forgot about Aphraxidus. So, good surprise or bad? Either way, how did Prolova and Scar suddenly come back? I'm home right now, yes? Yes! Freak Uni! Are you done with your project? Or do you not want to talk about it? This is the land of the free. Is it though? Are we free? I mean, Wuwa has been talking about fate and lately. Are we truly free from fate? Or is that what fate tries to make us believe? Did I change the color of the blue one to green as well, or vice versa? Anyway, let me continue. レビアタンはお前の潜在意識の中に隠れ、何も救えず全てを失う恐怖 Oh wait, did I remove chat from... 墓を作り出した。 Let me just check. Yeah, I removed game. Sorry about that, chat. Why did I remove game chat on my overlays? Oh well. Now it's back. Excuse me. 意志が強い者ほど喪失を恐れている。そうやって奴は私たちの弱点につけ込み、苦しみを与える。 Also, I was saying earlier when I started, I haven't had soda for this week. I've only drank water. And I haven't had coffee in 2 or 3 days, so I don't know if that's good for me or not. But I've been drinking a lot of water. そして影響されたが最後、二度と出ることは叶わん。我々の意識と存在はレビアタンに飲み込む。 I don't know why, but if it's not soda or coffee, it makes me want to drink more. あんな結末は死と何ら変わりない。 And water doesn't taste like anything. 要するにこの場所は生と死が交わる場所とでも思っておけばいい。 You say this place hangs between life and death? お前の友は皆恐怖や絶望と戦っているだろう。だが But 感じるか。 feel what? Your devil arm? Wait, let me read back. The Python preyed on your deepest fear of losing the ones you care about and turn it into this gravestone, okay? That is his fear. The ones who seem the strongest often fear less the most. That's how Leviathan slips in by exposing our... What? Will it take hold? You'll never break free. In the end, your mind and body will be devoured, dismantled, reshaped, and assimilated. It's nowhere than that. But this place is the login screen. How's the English? How is the story so far? Dark. And I love it. We're talking about fate and Christophoros' overpowered ability. Although I already said this earlier,
they kind of spoiled the story. At least the Fraxidus did. The Fraxidus did. Basically by saying that Galbrena is the one that will end Leviathan. I think they said it twice. My question is, they say that they want to make their own fate. They believe that humans should create their own fate. But then again, his power, basically Cristoforo, of making scripts, they wrote a script basically of Galbrena being the one to defeat Leviathan, stop Leviathan. But then they want to defy fate? I don't get it. That's the part I don't get. They created the fate of Galbrena stopping Leviathan, but they're the one trying to stop it. Make it make sense. The logic is... Huh? Anyway, just something that I noticed. Although they build up to this fight, to us diving into the dark tide, I love it. Then the sudden reappearance of the Fraxidus. Hello? You think we are just here to fight Leviathan and win? No, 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 no. No, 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 no. Don't forget the Fraxidus. And you know that surprise that Prolova and Scar are there. Wow! How convenient! And then there's, you know, the swordsman, the blind guy, Kiwen. How strong is he, actually, lore-wise, to be able to go up against Scar one-on-one? Well, I guess Scar was able to get the upper hand in the end because it was their plan. Still, do we really know what Scar's full ability is? I mean, it's like all of the Praxidus members, well, the overseers and above, seems to have very overpowered abilities. 夜に狩りをするときは道を急ぐことがよくある。 Chat, I think you already know I'm a sucker for moon, stars, and the night sky. I know this is, you know, fantasy world, but wow, that's so pretty. I mean, we already know the gold is 5-star. What is this one? Is this supposed to be purple? 4-star? We all know this 3-star. I guess this is, yeah, okay. I guess this is the 4-star. Night sky. そんな時、暗闇を照らしてくれるのはあの星々の明かりだけだった。だが星は私のために輝いているわけではない。私が見上げる前からずっとそこにあった。Also, chat. Patch is up. Update is up. If you want Sigrica, basically a pure Aero Echo skill damager, DPS, she is running with Kiwen, which is a Echo damage buffer, so now's your chance. If you want an Echo damaging DPS. レビアタンは人の決意を甘く見ている。この墓は聖者が誰かのために立てた道しるべだ。The Titans underestimate human resolve. 星々と同じようにいずれ消えるとしても一瞬を照らすために執念で輝きを放つ。Excuse me. そして我々は星々の輝きがなかったとしても足を止めはしない。だからお前はただ前に進めばいい。お前の進んだ道が
誰かの目印になる。お前に心を震わされた人が先を照らしてくれる。 I wonder what's the theme of Galbrena. Is it basically defying fate as well? But the belief that it can be made by humans by not giving up. This story was never mine alone. Hello, yes. Weren't you listening? This is the one thing I've been noticing, at least for the Rinascita's chapters. The logic and the smarts of Rover is so inconsistent. Sometimes he's smart, sometimes he's stupid. Or maybe he is just, well, you know, he is the one in the weird and bad situation. Maybe he doesn't have time to process things. Too late, already got Kiwen and Sigrika. And Sigrika gonna have to wait. You do know Sigrika is the DPS! All of Kiwen's buff will benefit Sigrika. He just Rover. Yeah, but sometimes his story, his personality is just so inconsistent. How many times does he have to realize that defeating Leviathan is not just about him? This is a plan by Cartitia and Galbrena. That involves all of Rinascita. He has the shonen main protagonist syndrome. Well, he is, but the selfish one. I got it for my Galbrena, yeah, but you know, Galbrena is mix. We call this heavy attack and echo damage. I don't know if that's a good thing or a bad thing, but she's so hot though. Galbrena is so hot. I mean, if I have a team for her, I would freaking pull for her, but I don't have one. I mean, if it fits and gets the plot going, yeah, but my brain just, the inconsistencies. It's fine, he's hot, yeah, he's blind. I guess that makes him hotter. I get Prolovanex. Period myth? What? The hot part? Yes. But 私はお前の過去を知らない。だが、滅亡をもたらすような存在ではない。 well, if I want Galbrena again, I have to wait for the rerun again, unfortunately. And there is a... Who was the character leaked? The next one? The purple-haired one? 喪失に怯える理由は、お前 Was が it 愛してい purple? る人 The violet, dark violet そ one? して Forgot the お name. 前を愛してい And る there's also the 永 white-haired 遠の孤独 woman. や終末を味わわせたくないからだろう。 The samurai, the one with the katana, the white and red. Was it red? Was her skirt red? I forget. お前はここで終わるような Forgot her 存在で name. はない。道を作りたいのなら、多くの人の未来をアンカーしたように、今度は自分自身をアンカーしてみろ。 Also, another point for Gabriela. I really like her JP voice. Why? もう一度振り返るんだ。 Yeah, that's the login screen. At least before Laheroy. 多くの道を歩いてきたのだろ
運命はお前のおかげでつながり、そこから歩いてきた。過去は今前に進む力となる。希望はこの先だ。 No more fear, no more doubt. これを持っていけ。 Spark? That's a flame. That's not spark. この先だ。暗くも明るい旅路に出よう。 So 私たちはすぐに追いつく。 beautiful. What the frick? Where the frick are we? Screenshot. Wait. Can I not remove the... Can I not remove the UI? Oh no, this is it. Screenshot. 共に旅をしてきたこいつ I can only move forward. 高波と危機の出会い、これぞまさに冒険譚の幕開けにふさわしい展開。そうだろう。 Ads? Nah. I'll continue. 英雄は危機一髪の状況で登場し、優しい人を救う。仲間が集まれば正義は Also, during the gravestones or whatever, I didn't see Brandt and Rosia. Was I not looking hard enough? 嵐を切り抜けさせ、 The Codex reminds us. それを導くのは東大ではなく、騎士を見つめる我々の両目である。 Also, have we not told Phoebe about the Sentinel? That basically, it's dead. 一つだけ違うが、あなたは拳じゃなくて剣で道を切り開いている。先ほども言った通り、主導権をこの手に握るのです。音楽そのものに感情はない。人の心が It's the heart that grants it meaning, I guess. 自由を求めるのなら、ここで停滞するわけにはいかない。でも、いつか失敗したら私のことを思い出してくれ。あんたに助けられた Those who help will never let you face it alone. 一人にはさせねえから。運命の行き着く先は決まっているのかもしれないわ。でもそこに至る道は一つじゃない。人が万物の霊長である理由は選択できるからよ。文明の輝きとは、無数の人々が不断の努力を重ねた結果である。 It was never meant to be one person's Medal of Honor. Okay. 抵抗の波は決してやまない。文明はいつか名式が作ったこの檻を破る。運命を綴る力はいつも人間の手に Always? You たとえ sure? 導きがなくても神が目したままだとしても文明は自分の進むべき方向を見つけられるはず Are you sure about that, Rover? What if that is what fate wants you to do? 旅をしてきたこいつが世界とのつながりを証明してくれる What if you are fated to think that you are free from fate? A never-ending question. Are we truly free? Cutscene? Licorice. 私たちは黒潮と記憶を共有しているわ。Okay. Again, how did you guys get free? 光と闇の権能は
全て把握した。お前一人でどうやって俺たちと戦う？ Did you guys forget Galbrena was there? What the frick? 意志を保て。 Why is she white? もう一度予言を書き換え、運命を超える。 Wait, is this her original power? 光がなければ、自分自身で闇を照らせばいい。 Very similar to what she looked like when she was young. よく言った。お主は決して一人などではない。皆がそばにいる。いやー If only we have a synchronized resonance liberation like that. I wish that will become a skin. Please. Galbrena in white? Yes, 燃え please. 上がる烈日が闇夜を照らそう。漂白者、皆はここにいる。 And how did you manage that? That's my question. I'm back. Is everything alright on your side? Has anyone seen Galbrena? You guys didn't take the potion when you got Dark Tide. So how did you get free? Oh. How convenient. Hello, Dragon of Dirge. Suddenly coming from nowhere. かすり傷程度、大丈夫だ。お前こそ無事でよかった。フラクトシデスの組織長についても心配はいらない。魂たちで引導を渡してやろう。 Momentarily. Are you really alright? こやつはお主を助けるために自らの命を燃やし、オーバークロック状態で無理やり黒潮の元凶の Oh, she overclocked. 引き裂いたのだ。 But she is still fusion, right? Not havoc. そもそもこやつは本来の共鳴能力を失ってなどいない。体内で燃え続けていた生命力がオーバークロックした炎と化すことで、一部の残像と黒潮の汚染を浄化し、あやつらを呼び起こした。 Let's hear the corruption of the Tasset Discords and Dark Tide, the Awakening of Porte. 我はオーバークロックの代償を一部肩代わりして Her incident gamble paid off. Yeah. You just don't want to disappear again. You got blackmailed. 再び賭けに Again. By the same way. Again. ガルブレーナが俺を救ってくれたように、キメラがガルブレーナを救ったんだな。もし賭けではなかったとしたら、お前が私を簡単に見殺しにするとは思えなかった。Hmm. Will Chimera give a tsundere reaction? Okay, he didn't. At least he didn't give a tsundere reaction. オーガスタ、ようやく私のことを思い出したのか。随分と変わっていたせいですぐには判別できなかったが、先ほど Wait, の what? 暖かくて明るい Is this her childhood friend? 世は忘れていない。 No freaking way. お前は変わっていないな。 I had a suspicion based on her backstory. 黒潮がフラクトシデスによって Was it really her? 我々は飛躍を飲めずに黒潮の中に落ちてしまった。そしてレビアタンに真相の元凶まで引きずり下ろされたのだ。ですが、一緒に飲み込まれた恩貝たちが守ってくれたのです。おかげで落ち着いて飛躍を飲めました。Finding a mimic are formed but never a soul.
What was the name of Augusta's friend? Was it? リナシータ Wait, の no, 音 it's が Angel. I think it's こ Angel. の周波数を感知して答えてくれる。希望の周波数を放てば、音階たちはきっと希望で答えてくれるはず。ただ音階や飛躍だけでは足りなくてね。元凶に勝ったとはいえ、パレードパラダイスへ通じる道を見つけるには She still looks so アンカーの tired. 力がどうしても Oh, 必要不 Zanny. 可欠。でもね、レビアタンが現世の怒りを指定して黒潮の造物を現世に送り込めたら、俺たちも精神の怒りを借りて黒潮の世界で目標を見つけられるはずさ。その怒りは、そう、あなたですわ、漂白者さん。たとえ暗闇の中にいても決して諦めず、絶望の淵でも希望を信じ続ける。お主の信念なら Worthy, 皆 we の already 精神の怒り established になれるであろう。 that he is also the harbinger of hope つながりがあったから、無事 and the ここま dark でたどり tide. 着けたんだ。I mean, I don't mind Kuro keeps on regurgitating the same call this information. Maybe that's why I sometimes think Rover is stupid. But okay, I get what Kuro is trying to do. Just trying to remind the players of some information, but still. I guess Rover only sounds stupid if the player remembers the information. Also, Galbarena's Angel! 故に黒潮を通して記憶を共有できたのだ。カルテジアが自らの死をおとりに Sorry, 人間 Augusta. 性をレビアタンの体内に埋め込んだとは。 But does Yuno now have a rival for being your bestie? I think right now, Galbrena has the upper hand since you don't remember Yuno. Interesting. Interesting dynamic right now. 名式の肉体にはアンカーが施されている。カルテジアの意識は眠っているが、彼女が目を覚ませばレビアタンに勝つ可能性は上がる。But is Abby ア still? ブは休ませておけ。名式を倒して奴のコア、宝石をお前が分断した後は丸飲みの力で私が体内に保存する。だからフラクトシテスはあなたを狙って。けれど今、私たちは全員ここにいる。フラクトシデスは私を止められなかった。レビアタンでも止められはし I ない。 guess I have to recheck what was Angel's original resonance ability. クリストフォロは自分の脚本が完璧だと勘違いしている。そのせいでかすかな希望が生み出す可能性を見落とした。名式の消滅は皆の宿願。故に我々はこの地に集った。私たちの記憶や感情をレビアタンは利用し、偽りの天国を作り上げたわ。そして自分の意志に溺れさせることで文明を刈り取ろうと。あいつが思い excuse me? 描いた運命なんて、私たちで砕けばいいのよ。 Together we'll bring down the everyone will meet the battle. No throne lasts forever. Even divinity can fall. Well, obviously. 皆で同じ希望と信念を抱き続ければ、レビアタンの望みが満たされる日など来ない。さて、そろそろ天国の扉を叩き割る時だ。城ごと焼き尽くすぞ。So we will get a cutscene of everyone fighting Leviathan? Can't wait to see it.
Now then. レビアタンを生み出した明式の眉か。現世に侵入する Gestation pod. 今も拡張し続けてるようだな。時空乱流だ。気をつけろ。Okay, so just some energy balls. Look, floating debris. Yeah, I don't like those designs. 私たちを分断して各個撃破するつもりだろう。いい策とは呼べないな。こっちの狛江は全て駆除した。みんなの状況は？任務完了だ、キャプテン。完璧です。 Oh, we got Aero Rover again. 楽勝よ。とっくに片付いてるわ。 Why did we have to change to the Aero Rover? Because we are with allies? No, even with Cabrera earlier, we were using the Havoc one. Maybe because we are less affected by the Dark Tide right now? 狛江が壊されるとプラットフォームが崩れる。気をつけ。ローレライ。 Echoes! Hello! Alright, you are our ally now, right? ローレライが時空乱流を抑えている。後ろに続くぞ。 Yup, she was thankful for us I forgot. Something about the Dark Tide. 私たちなら無事だよ。誉れのライオネスがキャッチしてくれたんだ。 Let's go, Echoes! Let's go! 私たちは嘆きのドレイクに助けてもらったわ。よし、それじゃあ合流しよう。 Look at that. We have our Echo friends. Well, I guess Rinascita is the nation of echoes. We get it, Augusta. You have your sword. Oh, the Dirge of the Dragon was the one talking. I was talking. There's no voiceover? Hello, Fleur-de-Lis. 私のために消化の扉を開くのだ。お前はカルテジアじゃない。 Yep, you already tried that earlier, remember? 本当の姿を現せ。 私は始まりでもあり。 I am the Alpha and the Omega. いにしえより伝わりしリナシータ唯一の神。 No, you weren't. お前たちはかつて私から祝福を受けつなぎを得た。私のおかげで生を受けた身でなぜ逆らう。フルールドリスは再び体感し私のもとへ帰ってきた。すべての異端者そして不信心者よ、今裁きを受けるがいい。 Bring it on. Huh. 任せろ。分断の権能は What the? 今や私の手に。 They just split? 気をつけてください。停滞せよ。戦いを続けていればカルテジアは目を覚ましてくれるんだな。
Wait, there's no rock music in this boss fight? 心配いらぬ。私が直してあげる。 Ah, あなたの番よオーバスター。 here I was waiting what they will do. Or are they just going to watch? 私の手が地獄の門を開く。風が今波となる。悪を切り捨てる。 Miss. Ow. Miss. Ow. 逃がすはしない。私の国は必ずや降臨させる。風よ悪を切り裂け。聞いてみよう。この手で裁く。悪の登場だ。そろそろ終わりの時間だ。悪には悪を。これは意外なコンビネーション。挑発のつもりかしら。 Although I don't mind this art direction 真似してるつもり。全然ダメね。 of hearing just the battle, the clash of swords, 恐れるな。 the underwater sound effects. すいません。トライ。行きます。ここに宣告する。フルニトリス。よくも。お前は。 How we're trying to use her burst? Is that it? That was a bit anticlimactic. Or did I speak too soon? 名式の眉に近づいて自分の周波数を補充しようとしている。 Yeah, and you guys going to 俺 watch? に任せてくれ。 I don't like his voice acting in that one. Excuse me? Counter! お疲れ様です。やっと帰ってこられました。再び神格を捨てるつもりか。今、私は人間としてここに立っています。人間性で揺さぶれるのなら、皆さんの力で打ち倒してみせましょう。人の意志で神に対抗できるとでも。ならばお前らに I guess having no soundtrack より深い絶望を持つ。 does increase the stakes, since it's still not over. リナシータの民よ、ここに呼びかけます。どうかすべての希望と意志を集めてください。往生際の悪い奴らめ。この一戦でリナシータの未来を決めてやろう。任せろ。名式の眉も攻撃に使われたと。 Oh, we got Carditia in our team again! だが残念だ。 Wait, その一撃で what is 我々が this? 倒れることはない。暗い潮は希望に照らされました。 Sorry, I'm distracted あ by... なたは消滅する定めです。 There we go. 私の福音は What is this? 潮のように
place. Is this the Erd tree? It just reminded me of the Erd tree. まだささやきで私たちの意志を蝕もうとしているのかしら。これは Huh? リナシータ中の歌声だ。 Okay, guys, you have this. 希望の確証は再び。 I'm just admiring the scenery. これは君に送るレクイエム。 Ow. どれだけ深い絶望にあろうと俺たちは勇気を持って前に進み続けてきた。これこそ人間が綴ってきた賛美歌だ。 Come on, guys, do better. Ow. Well, at least the other characters are doing something, not just dialogues. And they're actually doing damage. 私たちの明日はあなたの思い通りにさせない。どれだけ大きな剣能を持って Although, can they land the final blow? 未来には指一本触れさせませんわ。偽りの狂った神は私が叩き落としてやる。インペラトルの名において悔い改めてください。私の剣能、私の力が。あなたの体が崩れかけています。運命はもう決まりました。運命の流れは今私たちが安価した未来に向いてるわ。 Ow. Ow. 刻むがいい。貴様が甘く見た人間の意志だ。 Let's go, team. 漂白者、我も戻ってきたぞ。 Abby. 一緒にとどめを刺そう。すべてに終止符を打つ。レビアタン、最後の裁きを受ける時です。 I didn't even have to do anything. What the? Was that Zanny's shield? Oh, that was Eunice. What a copycat. Really? You had time to pose? Pero long range attack.レビアタン、拘束を受け入れなさい。これは皆さんの思いが詰まった願いなのです。奴は周りの黒潮を吸収しようとしている。俺が宝石をレビアタンの体から分断する。残りは任せてくれ。Hello, Praxidus. Oh, you're here with your cast now. 異なる道を歩んでいるが、いずれ交わるだろう。覚えておくのだ。かつて We were は我 once 々 your も waystones. 道しるべだったことを。 What do you mean?
What did the Grand Architect mean? ランタンを高く掲げたまえ。そこにはナポリ2世をはじめとする歴代主座の意志がある。私の決意、そして償いも。その光をもって最後の闇を追い払うのだ。リナシータはきっと新たな夜明けを迎えるだろう。Screenshot. Got it. Abraxas. Abby, is that your full name? Probably. So the Threnodian knows Abby? I mean, we are already very suspicious of who he is, of who Abby is, because of his ability. 終わったのだな。Hey, Kewen. Scar was able to get away. 己の宿願を果たし、運命を完成させたようだ。名式の造物は崩壊した。大地の防衛線はもう安全であろう。黒潮も引いておる。どうやらことは済んだようだ。それがしは少し手を貸したまで。防衛線を守れたのは、ここの戦士たちの力によるもの。無事に戻ったところで、それがしは任に戻ろう。フラクトシデスのスカーには Did he escape ま again? た逃げられてしまったのかしら。どうやらそちらも元凶を捕まえ損ねた様子。あのクリストフォロとやらは私が狩ろう。そう長く野放しにする気はない。フラクトシです。災難が去ったとはいえ、ラグーナもセブンヒルズも大きな打撃を受けてしまった。True, recover 町の復興 first. には時間がかかるだろう。今は深追いするタイミングではない。死罪を犯した者より、今を生きている人の方が大切。この借りはいつか絶対に返してやるわ。ありがとうございました。リナシータの英雄の皆さん。Artitia! Oh yeah, where are you? カルテジアかおい、カルテジア水臭いぞ Come join the party. Where the frick are you? Are you in the tower? おかげで目が覚めました。義人様、ラグーナ城でまた会いましょう。 Why there? Can't you go to us? Sit rep. レビアタンは倒しましたが、これはリナシータの新たな一日の始まりに過ぎませんわ。まだ後始末が残っていますから。この先はきっと希望に満ちた日になるでしょうね。セブンヒルズ城にはたくさんの事務処理が残っているようだ。ラグーナ城もそうだろう。セブンヒルズのことは私たちに任せて。ラグーナでも True. 難しい問題や選択が待ってるでしょ。 All divinities are now gone. 用事が済んだら Okay, 今の bestie. セブンヒルズ城 What を見 now? に来て What you gonna do now, bestie? そうさせてもらう。 Oh, さらばだ、英雄たちよ。 are they gonna catch up? Curtsy. Zanny, okay. Back to work. フィービー、はい具合でも悪いのか。ずっとぼーっとしてるが。Well, いえ、ただ先ほどの聖女様の言葉がまるでカルネバールで聞いた啓示のようで、 もしかしたらと思ったんです。カルネバーレで祭主がお示しになった啓示も。
まさか最初のアドバイスに夜はラウルスサラダを食すべき Unfortunately, I don't remember this とい part. った不思議な内容もありましたし That's a long story. I don't remember that part, unfortunately. Okay. Come on, loading. And it crashed. Really? Sorry, chat. But will crash. I hope I won't miss any cutscene after that one. But let me reopen. We're gonna finish this act. Oh wait, since it crashed, I need to... I'm pretty sure I need to end tasks in... Yep. I'm pretty sure I need to remove any possible... Okay, let's try this again. I'll give my commentary later, chat. Let's just see how, if we can end the act first. If there's more. I just realized, is the BGM too loud? Maybe twist it a bit. Just a little bit. Or is my voice the one that's not too loud? Okay, let me just log in again. Hopefully it doesn't make me skip a dialogue or something. Excuse me. Water time. I wonder if it will replay. Okay, it didn't. Oh, there it is. We didn't miss anything. Thank you. Thank God. けどラグーナ人は気づいているはず。黒潮を追い払うために殉教したフェンリコシュザも妻子もいないことに。ラグーナ人にとって今は悲しみの方が強いのか。 Likely sorrow and uncertainty. True. 迷いの方が強いのか。I smell food. And I didn't eat rice. Getting hungry. カルロッタお嬢様、ファミリーのメンバーと損害の規模を把握してきました。これが明細です。ご確認ください。わかりました。ひとまず使えそうな救済物資から回収を。残りの皆さんはフィサリアファミリーと協力して怪我人の手当てをしてください。ローズマリーがファミリーの薬剤を無化して撒いてくれたおかげで負担が軽減されたわ。Who is 怪 she? 我人は全員すぐに治療を受けられるはずよ。 Is she playable? I don't remember. I don't think so.
Why isn't she a playable character yet? 期限信号塔は修復中ですが、被害を受けた公共音害は仕事に復帰できるようになりました。Unless I missed her. 残りの黒潮の周波数は私に任せておけ。さあさあみんな、ちょっと手を貸してくれ。ペロの道具ならいっぱいあるよ。 Rapid adhesive gun. 被害を受けた建物の修復方法がわからなければ、私とフルミーネさんが共鳴能力で助けるよ。この光景をインペラトルも見られたらきっと喜ぶだろうな。 Abby? Do you not remember anything? Hello! It's been a while. Glad you're alive. 祭司は言いました。太古より吹く風はじきに吹き切る。新時代の船はもうその導きを必要としない。人はやがて予言と記録から抜け出し、誰もが見ぬ新時代を作り出すと。 We made it. Cartithia. ええ、私も生まれ変わって戻りました。 Hello. 聖女様。今のリナシータに神はいません。神に選ばれし聖女もおのずと意味を失うでしょう。これからはカルテジアと呼んでもらえると嬉しいです。 Cartithia, give someone as devoted as Phoebe some time, please. フィービーさんは深い信仰心を持っていますが、盲信していたわけではありませんね。祭司の行動や理念に共感して信仰心を深めたのでしょう。 But I guess that's a great acknowledgement that her beliefs weren't wrong. インペラトル、祭司は流れ者だった民を島に導きました。ですが、リナシータ人は大海に足場を定めると、その先は自らの手と努力で今日まで生きてきたのです。つまり、祭司の姿に倣って作られた町の製造は、皆さんの誇りが形となって現れたもの。私たちは信仰によって結ばれ、元来の束縛から解放されようと努力してきました。文明の道は一つとは限りません。重要なのは、人々が何を真に必要としているかです。そしてそれは文明を作り上げてきた人々にしか決められない。最初に決めたことは今も変わらずにいます。 Weird, isn't it? That the way of Septimon is actually the correct one. 皆さん、今は The problem with 全ての Septimon is 問題 that で忙しくしていま it's すが、 basically just a dark tide. これからはフィービーに受け取ってほしいものがある。 Oh, the relic! これは祭司がくれた大切なものだ。この中にはリナシータの過去と未来が記されている。リナシータの未来ですか？ Not really. あれ、中身が記された未来とは Exactly. 一体？すでに未来はみんなの手に握られているからな。
かりました。ありがとうございます、漂白者さん。 I guess if we will ever have a time skip, Phoebe will be the... Call that? Primo? Forgot the name. Forgot the title. The head of the order? If the order will still exist. これからは身を隠しながら生きる必要がなくなりました。なので私もラグーナの復興作業に参加しようと思います。俺も混ぜてもらおう。 Are we not going to get some... cutscene with the shorekeepers? Shorekeepers, the Black Shores? Okay, cutscene. Well, I like this montage of basically everything, I guess, that has happened during our time in Rinascita. I love this touch. Ah, this scene though. The Cartitia story though. Rick, that feels... Just how long was Rinascita's story? That was quite a ride. Okay, some of this I don't know. Basically because they are side stories or companion quests, which I have not done. So, spoilers, Kuro? I did not do some of this. Oh, the parallels, yeah. Lupain Mia. Mia. And the music change with Fraxidus. Will I see a spoiler of how Prolova got out? Septimon arc. This was Act 11. Ooh, that's a screenshot. Since it shows both the rovers. Laguna 城の復興作業はおおむね完了しています。漂白者さん、お疲れ様でした。大したことじゃない。そういえばフィービー、ガルブレーナがどこにいるかわかるか？ Didn't she say she was going to Septimon? ガルブレーナさんですか？復興の作業を手伝って Margarita's restaurant. トラットリやマルゲリータの Food. だような。 Probably hungry. Message. Okay, some Rinascita PIO, I guess. I wonder if we can
Let's see, is everyone in Raguna? Okay, let's try and find playable characters. I don't like the rain though. Maybe it's not yet over. I wonder where are the others. Let's see if we can find the others. We saw Shakana. How about the others? Let's see. Anyone here? No? Really? Are we not going to see anyone else? Ah. Did I trigger something? 0時を過ぎて静寂が深まる中、眠れぬ夜を過ごされることもあるでしょう。ですが、どうかご安心ください。閉ざされた心の扉は、ここで互いに開かれると信じております。ラグーナの最も自由な地で、あなたをお待ちしております。I triggered something. 書かれていた場所は、ここのはずだけど。この度、あなた様をご招待したくご案内。Is thisまずは Carlotta's companion quest? Probably. Sorry chat, I did not. I did not know, okay? I'm sorry. You do know that we don't have. It automatically triggers it, unfortunately. 我が盟友であるあなた様を兄弟家族としてお迎えすることを約束いたしましょう。ラグーナの最も自由な地であなたまた招待状か。このおなじみのやり方、やっぱりモンテリだな。ああ、思い出した。教団に捕まってたからお前に感謝するのは当然だな。 I wasn't planning on doing this on any stream. 大変なことになってたもんな。お礼に何かくれるかもしれないぞ。最近お前の実力なら、じゃあ今回はお前に任せるか。それにしても、正確に俺の場所を把握して招待状を届けた。They just skip. モンテリという人物、ただものじゃない。Please don't automatically go to the next scene. Get to go. Let me just finish Rinascita. Come on. Breaking auto trigger. 挨拶が遅れ申し訳ない。ブラックショアからの客人カルネバーレの体感接種、まずは自己紹介をさせてくれ。コッポラはモンテリでも上の立場にある。君の助けがなければカルネッタから礼を言われて、しかし捕らえた裏切り者があまり漂白者ラグーナでの我々モンテリの立場、つまり Sorry chat, I really don't want to skip it yet, because I might forget some of the details if I skip once I do it off stream. そうかそうか。カルロッタはファミリーの中でだが、カルロッタは父親が引き取って育て、私の敷いたレールはファミリーに、ブラックショアの指導者が君をリナシータに向かわせたのには、もちろん全ては君し、こちらにつく気がないのなら、さもなくばゲームに参加する気がないのなら、一理あるとは思いますが、こんな時間に漂白者さんと2人でおしゃべり。タイミングが悪かったようだな。あら、そうですか。話が終わったのなら、お前は残りなさい、カルロッタ。約束の場所で会いましょう。目には気。
Is it over now? Am I free? Am I free to go? 銃は確かに役に立つ。分かっていますわ、おじさま。それがブラックシュアであれ利益となることやどうしそれでいい。そういえばおじさファミリーに背き横領の罪を犯いいえ、たまたま下の者から。 Please? Okay, fine. ど Ah, うやら知らぬ間にモンテリファミリーのゲームに足を踏み入れてしまったよ。 I'm not looking for that one. I'm just trying to finish this. I was trying to look for 誓い破りし者を捕まえた瞬間、 other playable カルネ characters. バールの開催に協力すると決めた時からゲームは始まっていたのかもしれない。 If they are around, just like Shakona. Nope. Let me out. Ah, so many companion quests. Even Zanny is there. Come on. Okay, fine. I have to go. Okay, I see Phoebe and Carditia. Hello. Back to our regular scheduled stream. This many changes while I was gone. Wait, flying Aragonese was banned? Such harsh decrees should all be struck down. There are hundreds more like it. Carefully review these matters. Who sits on the Council of 10? Council of 10 was disbanded years ago. Are you considering running? Nope, it should be you, Phoebe. I've never had the patience for civic duties. Yeah, at least we got those two. How about the others? Probably won't be able to see all of them, but fine. Hopefully I won't miss much. Maybe, but maybe. Let's see. Don't tell me I went to another companion quest. Another auto trigger! Whose is this one? Black Caddy, what is that? バカ、こいつはただものじゃねえ。早く逃げるぞ。ちょっと協力してほしいことが。Dare, you're not part of the one I'm trying to finish. 何をコソコソしている。 Did I actually walk into Zanny's? Freaking hell, not another one. Hello. As much as I want to do this, not on my schedule right now. この二人が何者なのか知っているか？ No. 人質だとか陽動だとか話し合いながら、そこであなたに見つかってや。
That's it. No more dilly-dallying around. We'll go to the next main quest area. ああ、でもあなたたち、これは何事ですか？泥棒を取り押さえていただけです。これからそこの彼は慈斎様と同じように法令は知っています。記録が必要。教団との交渉は任せて。別の人物。わかりました。この事件には裏があるかもしれない。そう長くはかかる。残忍なところまで声が聞こえた方に行ってみよう。 Nope. I don't want to trigger anything anymore. There's Brent and Russia. Got some old brew recipe. Well, before we finish this, let me take a quick break. BRB, just short one. Pee break. I'm back. Okay, time to finish this. Okay, who else is here? No one else? Okay. Got Brenna! They better release your white outfit someday. What did she just say? Seriously, what kind of name is that? Can't believe you actually said it out loud. True. And the ad said if you say the name in one go, you get 30% off. But I guess that's one good reason to do it. Let me go back to my old OC. There we go. 体にあれを入れてから調子は変わってないか。こっちの用は済んだし、そろそろブラックショアに行こう。True. Aren't there any side effects of devouring a Threnodian? 安心しろ。キメラが抑えている。今のところ異常はない。Well, I guess Chimera is happy about that one. ただ、コアを吸収してから、キメラが冷たいものを食べたいとうるさくてな。Craving something cold. 我は言っていないぞ。You're talking about yourself, right? Stop trying to make excuses, Galbrena. 普通の人間だからな。たまには美味しいものが食べたくなったんだ。とりあえず、ブラックショーまでついていこう。Ah. Go where? Are you really going to the Black Shore? アブ、ご飯の時間だよ。ん？やっとか。もう待ちくたびれたぞ。Also, Abby, are you okay? それとマルゲリータ、俺にもメガ盛りのプープー命名共鳴能力が目覚めるほど美味しいフレーバーを頼む。英雄さんたち、リナシータの危機を救っていただきありがとうございました。 Giant. Giant foul. 皆さんのお腹を満たしますちゅ。 Excuse me? 料理は全部
That's giant ice cream. That reminds me, we have ice cream in the freezer. Y- 私一人では厳しいな。二人で分けよう。 Wow, something even you can't handle. I don't know if I can handle that as well, but I can't finish a 2-liter tub of ice cream. Is that 2 liters or more? I think that's more than 2 liters. 一人で背負わずに人を頼っていいと言ったのはお前だろう。 I don't think we were talking about overeating, but how can you say no to Galbrena? Come on. 前と同じようにそちらは任せたぞ。 One side each. Abby, we have questions for you, but will we get the answer during this end of the 願 story? いが一つ叶った。帰ろう、ブラックショーへ。あ、船は港に止まっているはずだ。 Ship? That man. Wait, oh yeah, Calcaro? ゴーストハウンド傭兵団の団長だ。敵には容赦しない凄腕として知られている。ネオユニオンで狩りをしていた時、しばらく彼と協力していた。 Oh right. He was hired. I forgot. ある一件を終えてから傭兵団に誘われたが、私は一人に慣れてるから断ったんだ。彼らは様々な人と面識があるらしい。前に私が使っていたランタンのデバイスは彼からもらったものだ。少しとっつきにくそうだが、話せばわかる。 Did he join the fight? Yup. この前の戦いにも参加してくれたしな。いつかお前もネオユニオンに行くことがあったら話す機会もあるだろう。 Probably a foreshadowing. Will we actually get a... Does Koro release different versions of the same character? Ah. Are we really just going to leave like that? Where's our ship? Oh, there's our ship. That doesn't look like the ship that we used before. Was it? 他の花持ちはみんな帰ってるよ。全力の戦闘で消耗したからな。名式の宝石をテディスのところに届けたら、俺も帰ってゆっくり寝るつもりだぜ。Thank you. Thank you, fam. Where's Shorekeeper? We need to thank her personally. Hey fam! Rinascita fam! Oh wait, I think this is just Raguna one. ブラックショアのご協力がなければ、レビアタンの企てに牽制されたまま何もできずにいたでしょう。リナシータを代表して皆さんに感謝します。これもブラックショアの使命と責任だ。こっちこそ助けになれてよかったよ。前の戦いが終わってから初めてお会いしますね。本当にお疲れ様でした。ガルブレーナさん。Your first meeting, you guys just, well, hatch up a plan. 今の私の状態ではまだ名式の宝石を吸収できそうにありません。宝石はお前の体内の力のバランスを崩す。気にせず
私に任せればいい。それに私一人ではこれだけ多くのことは成し得なかった。あなたが私を殺しに来てくださらなければ目標は達成できなかったでしょう。 Although the question is, how did Galbrena enter the tower? Is it simply because she was connected to the Dark Knight? 正直なところ、二人の強い共鳴者の前で人を殺しバレないように逃げるなんて難しい任務だったな。Well, there was the shock factor. 幸い的さえ決まっていれば弾を命中させる方法はいくらでもある。二人と戦う必要はなかった。 Down in one. できるだけ早く聖女の死を現実に作り出すことに集中できた。Yeah, promise you, you two won't pull that kind of stunt, okay? Gave Rover and Cantarera a heart attack. どうやら私の演技も悪くなかったようですね。ええ、カルネバーレの演目にしてみるのも悪くなさそうです。ガルブレーナさん、カルネバーレに興味はありますか？What are you looking at the rover for? かつて妻子は言いました。民には重い哀悼の気持ちで自分を見送ってほしくないと。皆さんの笑い声こそ妻子は望んでいるでしょう。セブンヒルズの皆さんも招待します。義人様、その時はあなたも遊びに来てください。 I'm glad to wear that mask again. Although the question is, will we で revisit は約束です。もし断ったら縛って連れてきますから。 past places before the end? We still don't know the endgame of です Wuwa. が、しばらくお別れのようですね。 Saj. 教団は新しいリーダーを選出します。今後教団が独断で動くことはありません。モンテリファミリーやフィサリアファミリーと共に皆さんの意見を集約します。 I don't see that as a democracy though. 教団が犯した過ちを少しずつ正していきましょう。未来は皆さんの意思に基づいて一人一人の手によって決められるべきですから。ファミリーは今後もリナシータの対外航路を開拓していきますわ。いつかまた別の場所でお会いするかもしれませんね。 Hopefully. いつリナシータに帰ってきても最も大事な客人であり友であることに変わりはないわ。恩外たちもロココたちもずっと Is this really goodbye for Rinascita? I mean, that was my goal, but 絶対に冒険談を聞かせてね。 I'm getting old. リナシータ中に届けるんだ。あまり自分にプレッシャーをかけすぎないように。それと食事はしっかりとること。健康は何よりも大事だからね。出会いがあれば別れもあります。私の祝福をどうかお受け取りください。その瞳がいつまでも明るく輝き、愛と光にあふれた旅路となるようお祈りします。 yeah, I'm getting old, chat. この広い世界は全て君の舞台だ。どこにいようと最も輝かしい主役になれるだろう。俺はそう信じている。Oh, come on! ほら、間に合うって言ったでしょ、オーガスタ。セブンヒルズの後処理はほとんど片付いたし、
残りは元老院に任せてきたわ。前のようなお別れはセブンヒルズらしくないもの。何があっても必ず見送りに来るつもりだったわ。What a way to make Rover, feel very important and appreciated. 相棒がいる場所ならどこだろうと駆けつけるさ。ずっと勝利を追い求めてきたけどよ。相棒の場合、勝利の方がついてくるんだろうな。Now let's count. How many male characters are here? Brant, Alto, ... ...今度会う時にはきっとまた強くなってるはずだろ。だから私も強くなってグラディエーターとして隣に立ってみせる。人のために尽くし、何事にも動じぬ強い心と力はセブンヒルズの山々に刻まれている。お主は英雄の見本を民に示してくれた。共に戦えて実に光栄だった。不滅の太陽に誓おう。セブンヒルズはお主の名を永劫に刻む。Don't worry, the rover will probably sleep and not remember anything again. 漂白者の偉業は必ず世界に語り継がれていく。それと私たちのことも忘れたらダメよ。今度ラグーナ人も呼んで勝利を祝うから。 Don't worry, 絶対に来なさい。 I know that's your biggest fear. To be forgotten. We haven't forgotten. 俳優のクジラ、お前も漂白者の見送りに来てくれたのか？今も覚えてるぞ。初めて漂白者と出会った時のこと。見送りだけではないと思います。おそらく安全に送り届けようとしているのでしょう。 We'll meet again, I'm sure of it. I'll never forget the memories we've shared. Okay. Look at Brand. The only guy there. If only they made a videos, at least a 4-star. So, how's the checkup? Good news and bad. いい知らせから話すと、名式の宝石は無事に収容できた。テティスシステムがフルパワーで解析に当たっているところさ。悪い知らせは、名式から得た宝石が完全とは呼べないんだ。Incomplete. Praxidus again? Could we have damage by accident? Could Chimera have eaten a part of it? Nah. 具体的な原因は分析中だ。でも、名式の力が含まれた宝石を収容できるなんてな。人類が名式や悲鳴と戦う道のりにおいて大きな一歩になった。文明あるところに名式ありっていうくらいだ。リナシータの名式もまたいつか別の形で蘇るかもしれないが、もし蘇ったとしてもこの力は取り戻せないだろう。俺たちには対抗する準備ができる。 Yep, I guess we have more information now. そう、リナシータ。恩骸の国からヒントを手に入れたんだ。もし残像を人為的に恩骸に変え、悲鳴対策に使えるとしたら、もしかすると俺たちは名式も利用できるんじゃないかって思うんだ。 Is that a foreshadowing for Abby? まあ、今すぐ考えることじゃないな。詳細はテティスからの解析報告書を待つとしよう。
ひとまず解決できて安心した。それじゃ私はそろそろ行こう。 And where will you go? Do you go back to Septimon for now? Or are you going to the next hunt? 彼女なかなかの腕だし、俺たちと仕事のこなし方も似てないか。この機会に。 Oh, okay, so she's not part of the Black Shores yet. ブラックショアの仲間たちは悲鳴に抗うために使命を果たしてる。つまり俺たちは理念も目標も一緒だ。これからも同じ道を進んでみないか。あなたは余計なことに縛られたくはないだろう。それでも決して一人じゃない。だから Take your time to consider this offer. True? Just think of this as keepsake? Come on.その花を一度でもつけた人はブラックショアの仲間だ。あなたの意思と関係なく外で危険なことにあったら Welcome to the fam, whether you like it or not. あ、わかった。受け取っておこう。そうだ、私が前に使っていたデバイスが壊されてしまったんだ。 Used it too much. 貸してもらえないか。 Okay. You heard her, Alto. ほら、俺は急いで調律の花園へ行ってくる。枝のために土を掘り返しておかないとな。 True. I guess that was easy. では、縁があったらまた会おう。 They better not forget about Galbrena. Seriously. You still haven't told me your real name. It's Angel! Unless that was not a real name as well. エンジェルだ。 See? 私の名はエンジェル。 Come on, Rover. Again, you weren't listening. エンジェル。いい名前だな。ちょっと待て。ブラックショアの周りは全部海だぞ。すぐ船を用意してやるから。 She can fly. That would be the least of her concerns. Your boat is, well, not very durable. True. 安心していいよ。どんな嵐も海も彼女の道は阻めない。Epilogue, of course. 待ちくたびれたぜ。 I was waiting for the epilogue for Faxidus. 誰にも気づかれず、名帝の監視下から俺を転移させるなんて。そうですね。心の周域からヒントを得たような気がします。想像力とは人間にとって最も強力な武器ですから。前もって俺の体に黒潮の烙印を。侵食の広がりに従い黒潮の世界に落とし、周波数 The bargain Daka you left in me, so allow my fingers to merge with it. Okay. そしてレビアタンの力を借り、黒潮の中から君の周波数を読んだのです。あとは別の場所で描き出すだけ。 OP power again. I said this before, such an overpowered ability. レビアタンの融合の力さえマスターしていれば、現実と想像を融合させ、
虚構を真実に変えることも可能なのです。もちろん条件はありますがね。レビアタンが採取の束縛を解き、黒潮の制御権を取り戻して、ようやく我々の計画は完成します。Okay, so they were only able to break Scar out after the Leviathan was free. 予想より遅かったが、お前の脚本通り進んだな。この演目のためにかなり骨を折ったぜ。これは試練なのです。Trial? After everything you've done to Rinascita, that was just a trial? 文明の幼少期はいずれ終わりを迎えます。いつまでも採取に抱きかかえられていては本当の成長と変化は訪れません。故に私はこの終幕を用意したのです。成長せず人間性の卑劣な部分に屈し火星を打ち破れない者には救われる資格などはありません。俺からしてみれば人間は救われる必要も自分自身を救う必要もない。 The only winning move is to be worse. 本質の世界で人はさらなる混乱に陥るべきだ。そもそも人を救う行為自体が混乱を引き起こす。お前は滅ぼすことによって救済したいようだ。俺は救済によって全てを滅ぼすことを望んでいる。どうやら君をがっかりさせてしまいましたか。そうは言ってない。お前の物語はこれ Screaming crowds drowning in despair. 果てしない恐怖の中で逃げ回り、絶望 True. の淵で苦しみもがく。 His script is 俺を楽しませてくれる。 freaking. I already said this before. His face is very punchable right now. Cristoforo, I mean. I cannot wait 奴らがこんなに打ち勝てなければ when we finally get to his face. 歩いていくだけさ。あの永遠に続く混乱と苦しみの結末にね。これがお前と一緒に仕事をする理由でもある。 I mean, also with the power of the Leviathan. 人の心をもてあそぶ作者。お前も俺と同じように悪に染まっている。その終幕はどこにあるんだ？私の終幕ならすでに脚本の中。ただこの息が続く限り終幕は訪れません。幽霊のように舞台の上をさまよい人々に注意をしましょう。消えない魂の炎を磨き鍛えながら。You really are cruel. True. お前は本当に残酷で極端な人間だな。 Nah, he just likes the story お前は that he makes. It's just twisted. 狂気、理性、あるいはそれらが混ざった考えも所詮は自由意志による選択です。本物の自由意志だけがあの潮流の運命に対抗する力を有しています。私も君もこの状況を変えたいと願っているはず。潮流の運命のもと、自ら下僕になり下がろうとする人などいませんからね。クリストフォロ、あなたに渡した名式の宝石なくしたってどういうこと？本当の狙いはすでにこの手の中にあります。それに君も見たでしょ。たとえレビアタンの力によって構築された世界であっても決して安定しているとは言えません。Well, short, true. 君の求めている完璧とは Is that how she got free? その上で試したいのなら喜んで手を貸しますが。体の中にまだレビアタンの力は残っているの？それほど多くはありませんが十分でしょう。
Oh, is that why it's incomplete? 終幕を完成させたわ。ここで私たちの組曲に Last note of our symphony. What do you mean? お望みのままにご出演いただき感謝します、グローバ女子。君の願い通り冥府が完成するよう祈っておきましょう。Just another どう experiment. しても世界を変えられないのなら、私は新たな道を探すまで。 Perhaps I will seek a new path for myself. What do you mean, Polova? 頑固なお嬢様が考えを変えるとはな。でも組織長、このまま好きにさせていいのか？ Is she leaving? Praxidus or just going solo? 好き勝手しているのは君も変わりません。彼女を非難できる立場でしょうか。俺の好き勝手は奴よりずっと純粋で完璧だ。それに別に非難してるわけじゃねえ。これでも彼女を助けようとしてるのさ。学章にもう少し色をつけようと思ってね。お前たちには他の重要な仕事を任せる。我々の理念は常に一つ。互いの進む道が異なろうと。Okay, I guess Prolova is just going solo. 一時的に道を分かれたことで、より多く For の可 now. 能性を見つけられるだろう。すべては人類が永遠なる扉の向こう側へ行くため。 And what is this eternity you're talking about, Grand Architect? 今週とリナシータの目的は達成した。明式の共鳴者、人造の明式、そして二次共鳴。我々は十分な情報と手段を手に入れた。 Our goals in Jinzo and Rinascita has been fulfilled. A Threnodian Resonator, an artificial Threnodian. Okay, that's Leviathan and Cartitia, Fleur de Lis, and a second Resonance Awakening is Jinsi. We now possess both the knowledge and the means. Oh wait, didn't Cantarella also got a second awakening? そろそろラハイロイで次の成果を確かめる。 Accomplishments. Wait, so they were already doing some kind of experiment in Lahiroy? What the frick is Fraxidus' endgame? After unlocking new terminal appearances, guess what? Oh, okay. We can now change his terminal? Okay. Might as well change. Are we going to ignore Abby? Preparing the power bidder, there's still something I'd like to know. True. About Journey in Paradise? Metronome Leviathan, destination of the Dark Tide, okay. Its descent is nothing less than what we define as the lament. So okay. About the gem. Human Cartitia's frequency samples left here at the Black Shores. Not a single aligned. Yeah, it's with Cristoforo. Don't worry, sped up the gems analysis, even if the Praxidus is scheming. Okay.
About Abby? We found no relevant data. The violence spoke Abby's name. True. Yet no one else seems to react. Was it only Abby and I who heard it? Oh, so they're the only one who heard the Threnodians speak. Interesting. Okay, there's a... Oh, it's a segue, okay. Swordsman Wang Long guide across. Oh, it's a... Kiwen quest. And... But I guess the main quest is already done. Dark Tide is gone. Lahairoi is already said as the next destination. Yeah, okay, this is a segue then. Should I do this on stream or off stream? It's a main quest, but it's a segue. I don't know. But for now, yes. We are done basically with the Rinascita main story. Finally! How many months did it take me to finally finish it? You know what? Where is that? Not this one? How do I go to that place again? Not this one. Where am I? How do I get to that? The piano place? Let me check. I just want to say Black Shore again. Black Shore. Shorekeeper. Where's the entrance? Then we'll do our short summary, I guess, and we will end stream there. Final thoughts. Ooh, chess. Sidetrack, sorry. Let's go. Okay, chat. I guess I could give myself a round of applause now. Since, well, basically I finished Rinascita after so long of putting in the backlogs. I can't believe I did this first before Honkai. I'm still stuck at Honkai just after the 3B one. And here I've done Rinascita. Again, I love the ending. When I say ending, the montage of everything of our journey in Rinascita. That should be mandatory, I think, for every game, story-driven game. Yes, I know Wuwa is a gacha game, but it is still driven by the story. That should be mandatory, especially for an ending of a chapter. That was chapter 2. Well, basically there's still a segue, but the main story is over. The main, I guess, I don't want to say villain, because that's the Fraxidus, but the main threat in Rinascita is now gone. Wait, sealed or suppressed. Because remember, chat, we learned in Rinascita, we learned through Imperator's actions that what the Threnodians are, and they really can't be defeated completely.
As long as humans exist, and the negative emotions are there, which will never be gone. It's part of being human. A Threnodian will always come back. We can always have temporary peace for now, and be better prepared in the future. And also, the Fraxidus. Freak the Fraxidus. We still don't know what their endgame is. We just know that they have data from what they did in Wanglong, and now Rinascita, with the Threnodian, Artificial Threnodian, and Second Awakening, and Threnodian Resonator. Makes you wonder, huh? Also, we learned that we can hear the voice of Threnodians, you and the Rover and Abby. Are we a Resonator of a Threnodian? Is Abby a Threnodian? We don't know. We still don't know. I don't know if Lahairoi will answer that question, but we will probably get closer and closer to the truth about Abby. And for now, Rinascita is safe. Darktide is, well, that's another generation's problem. Also, I love the fact, I already said this in call this streams before this. How, well, at the first parts of Rinascita, I don't like that we were jumping around Septimon and Raguna, and basically jumping between characters as well. I don't know if Kuro, the developers, listened to the players about forgetting characters, but during the first parts of Rinascita, it felt like that. Especially with the jumping around. I mean, we got Phoebe, we got Zani and Carlotta, then Cantarella, then Cartitia. Oh, Cartitia's story though. What was it? 2.2? 2.1? Great story. Great story. And the cutscenes, amazing. Amazing. I have to say, Wua really did a great job. Especially with the cutscenes, the animated scenes. Wonderful. Choreography. I don't know if it's real-time rendering, but if it is, I think it is though. It's not really, the quality is not that different from what we see while gaming normally. Yeah. I really complained only during the first parts, but if we focus on the story just like in Cartitia, it was nice. Also, I don't mind that they are basically putting the backstory of characters during the main quests. I think that I don't know about the chaos part with Yuno and Galbrena. Well, I guess Yuno kinda makes sense, but it was also kinda sudden that she just disappeared. And we just had to do the backstory, basically the main quest to bring her back. Augusta and Galbrena was better placed. But anyway, finally got it. I guess Galbrena's introduction was a bit rushed, I think, especially since she and Cartitia basically met and made a plan just like that. That part was kind of rushed, I think.
But in the end, those are just some of the nitpicks. So right now the score for me is around 8. Maybe 8.5. Since the build up, well, it's basically in the act 10, second to the last act. Or maybe 9, in from 9. It's also basically it's the 10th one, the act 10. Where they finally was able to bring the story together. Bring them back in one line. Not really in one line, but we got the characters. Makes it seem like the stakes were higher. Which is nice. Really. I guess that's the part I was talking about. Did Kuro listen to the players and just, let's find a way to bring back the playable characters in the story. Maybe it's kind of Deus Ex Machina? With Shorekeeper being able to teleport them. Well, that is Shorekeeper's role, I guess. But still. And now we have a new friend. A new fam. In the Black Shores. In Galbrena. What more can I say? Also, I guess the Fraxidus epilogue. Oh wait, no, I have to comment with the BGM, I guess, with the Threnodian, with Leviathan. There really wasn't a rock music. I was actually expecting something, more upbeat, but no. I think what they did was actually better. No BGM. Well, not really no BGM, but no soundtrack. Just focus on how dark and how high stakes everything was. But I do have to criticize the Leviathan boss fight. It's a bit underwhelming, I guess. Well, okay, to be fair, we haven't fought a, what do you call them? A Threnodian at their full power. So I guess that's the reason. Anyway. Yeah, the sound direction, I kinda get it. Not having soundtrack behind the boss fight. The underwater effects. The clashing of swords. Also, the fight with the story boss. You really don't even have to do anything. I mean, the other playable characters were actually doing something. They were actually part of the fight. I mean, evidenced by my gameplay. I just watched. Well, I guess that's a power up. I don't want to say power of friendship, but it's kind of like that. But I mean, they were trying to protect Rinascita. So I like it better that they actually made them fight. At least do some damage. And we won. For now. I haven't really done Lahiro yet. I've done the Chisa quest. So I can basically I stop at Lahiroi at the Star Torch Academy. I already met Linnea. Linnea? So should I continue now? I think I should continue as well. Yeah, so that I could just unlock the Frostlands. Only up till then. Basically, I want to do 3.0. We already what? 3.2? Yeah. Probably start 3.0. Try and finish it. But again. Chat, that's Rinascita. All of my complaining during the first parts and some of the jumping between areas.
Yeah, those are the only minus points for me. Also, for the side stories, I didn't do them. Maybe I should have. Why didn't they just made it a segue rather than a side story? I really don't mind their decision, but doing it now after the main quest, I don't know. It's just probably gonna be a bit weird for me, but well, I didn't do them. The main quest doesn't list it as a prerequisite, so anyway, chat, enjoying the BGM, enjoying Shorekeeper kinda playing. There's a reason why I always come back here. Usually, I do love the BGM here, the piano piece. And the scene, wonderful. Look at that. Actually, it's the first time I came here with using Amith. Beautiful. I need a screenshot for this one. There we go. Okay, chat. That's it for this stream. I thoroughly enjoyed it. Rinascita. Can Lahiroy continue the storytelling of Uwa? Hopefully it can. Am I excited for it? I don't know. I don't wanna try and up the expectations, but hopefully it is. Anyway, chat. I'm very tempted to end the stream here, but that would be off, I guess, out of place. Not really out of place, but I usually end it in the chatting stream. Chatting scene, I mean. Yeah, I don't wanna. It's a habit now. Okay, chat. That's it for this stream. Hopefully you enjoyed me. Hopefully you enjoyed the gameplay. My playthrough for Rinascita. Again. Good time zone to everybody! Thank you for tuning in. Thank you for hanging out. Thank you for stopping by. My name is Mithalin, just a mage, wandering through time, curating moments. And next stream will be on probably Saturday. Regular time, unless... Oh wait, tomorrow is a holiday. Tomorrow, what time is it? Oh, it's already 12. It's a holiday. Should I stream? I don't know. We'll see. If I don't stream later, or tomorrow, whatever time zone you are in, probably on Saturday. My time, Philippine time. So chat, that would be it. Although, is there anyone? Let me check. Is there anyone streaming? Is there anyone we should try to raid? Okay, some of the big names are streaming, so I don't know. No one I know is streaming right now, unfortunately. Wait, let's see. Let me just check some. Okay, let's see. Let's try to see another one. And okay, fortune. The
the streamers I was looking at are not streaming. So unfortunately, no raid, chat. Okay, chat, I already did my outro, so that's it. I'll see you guys next time. Bye. Enjoy the rest of your day, chat. Bye.